Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa i pa bo keda eduka. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Airtec so tinele. When building is your mission Kooiman Make the right decision Kooiman We got everything you need Kooiman Open seven days a week Kooiman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooiman Together we'll get the job done Kooiman There's always something to do Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí. òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Nos pi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Victor. Loto, loto, loto. Insta cash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto 5. Ban Katochi one off. Multi X Lucky 3. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bongo online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Araba un felis merdia, un bon bini den un otro noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Manera semper nos ta kla pa kuminsá ku e noticiero. Nos ta deseá bo un bon siman. Tur kos bon awe djaluna i henter e siman ki tambe ta un uno totalmente eksitoso. Un bon apetit si bo ta bai kome un bon probecho. Si bo a kome kaba, mi tin e restaurantnan pa bo na es momentonan aki pa bo sa. Pero jòg mi kier tòg mi kier a bisa bo ku Red Fish ta será awe djaluna. Red Fish ta será, mañan nan ta habrí atrobe 280 66 66 pa mañan bo saboriá bo piská sabroso. Tambe mi kier rekordá bo riba Aroneis Food Express den Lifeng Supermarket. Aroneis, kumindanan ku ta kuminsá na diesun florin ku sinkuenta sèn, hopi dushi mes. E kumindanan ta bo dilanti, nan ta sak'é, abo ta pidi, nan ta sak'é pa abo mesora. Pasa un ratu, Aroneis ta warda bo den Lifeng. Wendy, salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso, su so òf den kombo, bo ta hay'é. Bai sabori'é. Wendy's. Tambe Kowloon Restaurant, restaurant chines mas popular na Aruba. Esei ta Kowloon Restaurant. 582 49 50 Fried rice ta warda bo. Bo ta haya e, e kotsmol, masha dushi mes, di chicken y beef kotsmol. Tambe na Kowloon bo ta haya wonton soup. E Kowloon soup. Kowloon soup ta bin ku webo tambe den dje. Bo ta haya nasi goreng special, hopi bon mes. Mi brother poko dia dalun, mi brother eh, Rudy Kelly. Hombre, di ku mi hombre manda un, un nasi goreng special completo ku mi kasá trese pa mi. Awel, esei ta na Kowloon el a kumpr'é, ruman. Awel, pa bo sa. I, naturalmente, tambe bo tin e kalkó a la parilla, steak a la parilla. Chicken a la parilla, tur ta dushi. Esei ta na Kowloon ku ta warda bo. Tin du dining room i e tin tambe su bo por pidi pa hiba tambe, 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Nan tin e kumindanan sabroso, nan tin e Local Lunch Special ku ta warda bo. E Local Lunch Special ta warda riba bo na The Grand Fish Seafood Restaurant. Bo ta haya Bo ta haya special, di diferente special. So nan tin un menu di diferente special pa nan prepar'é pa bo merdia, pa bo saboriá. Bai bishitá nan un rato, nan ta warda bo na es momentonan aki pa nan pa prepará bo kuminda pa bo. Subway, eat fresh, eat healthy. Bo ke wrap, bo ke sop, bo ke salada, prepará bo dilanti, awel bin Subway. Tur kaminda Tin Subway rond di nos isla. Eat fresh, eat healthy. Café Marily p'e cuminda Rubiano, stoba Rubiano, crioyo. Bay bishita nan 583 1889 ta e number di telefon di Café Marily. Hopi dushi me. Marina Pirata. Marina Pirata ta keda na Spaans Lagoen. Sí, Spaans Lagoen, einan e ta keda. Bo sa e lugar aki ta hopi dushi mes. Nan tin, nan tin dekadanan ta eksistí. Bo ta baha trapi, bo ta sinta riba e pir, nan ta sirbi bo un bon kuminda di lama. Bai bishitá nan. Tambe kushina di Tuku. Sí, esei ta keda na Bubali. Kushina di Tuku ta keda na Bubali. Anto awe nan tin pa bo ribs stobá. Steak den mushroom sauce. Ke men ribs stobá nan tin pa bo. Bai bishitá nan pariba di Cheng na Bubali i nan e ta keda. Nan tin pa bo steak den mushroom sauce, galiña hòrná ku fried rice, sòpi karni ku funchi. I nan tin un menu di tur dia tambe. Esei ta un menu regular. Bo ta haya pechi galiña a la plancha, steak a la plancha, grouper filet den sous krioyo, Frikadel di piská sabroso den sous krioyo, garlic shrimp, ribs hasá, boneless chicken a la plancha, chicken wings, saté di galiña i pia di galiña hasá. Anto e number di telefon pa bo yama hasi bo pedido awor aki na Kushina di Tuko pariba di Cheng na Bubali ta 568 85 66, 568 8566, bo bali shei nuebe i nan e ta keda pariba di chen i nan ta warda riba bo na es momentonan aki. Tambe Aruba su loteria. Tene aki, bo ke gana plaka, bo ke kobra sigur, shownan a teki pa bo. E jackpot di awe ta 52 mil florin ke loto di dia. Esei ta loto di dia. Anto loto 5 pa djaranson ta 170 mil florin. Mini Mega Plus ta 430 mil florin. 430 mil florin. Esei ta Mini Mega Plus. Ku Aruba su loteria. Parti plaka p'e pueblo. Kòrda, bo por hunga bo Instacash, bo ta hung'é na bo rebendedor preferí. Anto e mashin mester sa ke ganadó. Bo no mester wara sorteo anochi. Bo ta sa si pa gana mesora. Tambe mi kier a bisa bo ku ademas di e mini mega e ademas di e Instacash, bo por kumpra bo wega di katochi, bo lucky tree, anto e premio ei ta sufisiente pa bo, pasobra bo ta hunga bo multi X riba dje, anto bo ta multipliká bo premionan ora ku bo gana. Tur esei ku Aruba su loteria. Marichi Printing, bo ke print shirt? Shownan ta kampaña polítiko. Awèl, na Marichi Printing bo shirt ta warda bo. Di e koló di bo partido, si ta ros, si ta bruin, si ta blanku, si ta blou, si ta oraño, si ta bèrdè, si ta gel, e koló di bo shirt ta warda riba bo aya na Marichi Printing. Bin, print lokal. Bai na Marichi Printing, bin ku bo logo, nos ta print shirt pa bo, pasobra nos tin tur kolor, kantidat ku bo ke i e size ku bo ke na Marichi Printing. 586 8989. Eden Garden Coffee House, shete tor i mei di mainta nan ta habri tene. Nan tin un koffie ku yama Amor Perfecto i nan tin mas kos ta kaminda pa bosnan tene. Sí, Amor Perfecto lo bai habri mas lugá na Aruba. Esei ta Eden Garden ta habi shete ora y mei caba. Tremendo desayuno. Nan tin un seccion priva tambe si bo ke tene un celebracion, un reunion, etcetera y nan ta sirbi bo eden mes. Anto tambe awor merdia nan tin lunch. Bai na Eden Garden, e lunch ta warda bo. Hardcore Fitness Center, bo ke hasi ehercicio? Awel, te ora. Hardcore, ta ei for di cinco or di marduga te cu dies or di anochi. Asta ala de lor mi a kumsa bai djemo bo. Sí, mi a top'é mardugá, mi a top'é mainta seis, sinku ora i mei mi a topa ala ta bai djem, trempan awe, ke mi ta bo sa. Imaginá bo. Anto den su stretch, ey ta stretch ala ta bisti. Anto e ta bai djem na hardcore e ta bai djem. Anto eh, bo tambe por yega bira miembro di hardcore i train. Sha Wilson Moore ta kaminda ku bo por Laga tent bo glas di auto. Hende aki ta profesional den tentment di auto. Si bo tin tent bieu, bo bisa e color a bai of el a huña, nos ta ranca e tent ei pa bo, limpia bo glas, tent i pone tent nobo pa bo. Nos tin esun scur, medium i light. Tur nos tin pa bo. Shete 37 39 39 ta e numero di telefon. Bingo Aruba, tur djadomingo bo por hunga bingo. Sí, ku bingo Aruba. Sinku, sinku djatardi ta hunga bingo. Bo por kumpra bo ticket di bingo, kòrda bon, bingo Aruba tin hopi plaka den wega. Hopi plaka. Nan ta, bo ta hunga dies wega, dies ganadó sigur. Anto promé ke wega ta hunga dies, ta saka dies bola di bola di suerte. Si un di e bolanan ei sali ora bo gana, den bo streep di ganadó. Ruman bo ta haña mas plaka ariba bo premio. Tur esei ta ku Bingo Aruba. Kumpra bo na Citgo Boulevard, Citgo Esoville y Citgo den Caya Grandi bo ta kumpra bo ticket. Si, bai buska di bo. Cerbes Balashi ta Aruba su cerbes, nos cerbes nacional, esei ta Cerbes Balashi tapa kora. Buska di bo. Anto Pringles ta potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfecto pa tur momento, pa bo tin bo bleki di di Pringles den bo auto pa bo saborea. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota, e dog chow, kon por laga? Dog chow, kuminda di kachó. Tambe bo ta haya Friskies, kuminda di pushi, pasobra nan pushi tambe tin ku biba bon. Lucha Towing ta tackle bo auto, yuda bo ku servisio di forklifter i truck pa mudamentu. Si bo ta buskando un forklifter ku, bo sa, nunka bo mira un forklifter ku airco, awel, nan tine pa bo. Lucha Towing, yama nobo nobo tambe, 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. 583 Dieskuater diesinku ta e number di telefon di laboratorio familiar. Test di sanger pa bo chèk bo kolesteròl, triglicerides, prevení diabetes. Hasi tèstnan di suku. Prevení malesanan di tripa. Hasi tèstnan spesial di sushi. Tur esei na unda? Na laboratorio familiar. Wind Creek, Cresta di Seaport Casino ta e e casino ku nos adultonan i tambe turista ta bishitá diariamente. Pasa bo tambe hunga bo wega di jackpot, wega di mesa. Molen, ey ambiente total mi ruman. Einan tin dushi ambiente kaminda bo por gosa te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman. Pafó tin un truck tambe ku ta habi dies or. Nan tin un Tremendo sopi mi ruman. Tambe nan tin pa bo e e basket, nan tin hot dog, nacho, burger. Yega! Anochi dies or te ku mardugá nos ta habrí pa bo kome dushi. Food Fair di Birkenstock, sandalianan konfortabel pa bo pia ta di Birkenstock Store ta. Nan tin deskuentonan awor no, nan tin awoki nan tin deskuento masha pisá mes e dianan aki den temporada di fakansi. Anto p'esei mi kier a bisa bo Mi kier a bisa bo pa bo pasa na Birkenstock Store ku ta keda riba Eddie Smith Boulevard. Bin un rato buska bo slòfnan ku ta bon ku nan tin pa bo pa un siman so. Foot Fit di Birkenstock a spesialisá, espesialista den kuido. y salud di bo pianan pa 26 aña caba tin 40% di descuento e siman aki desde awe djaluna te cu djasabra awo. Tur coleccion di sapato europeo um, pa damas y tambe tin e, e Caprice pa damas y Superfit y Birkenstock Pa mucha ta bai, kòrda bo, esun di mucha ta bai ku 40%. Tambe bishitá nos na lokalidat riba Eddie Smith Boulevard, lokal 108, lokal 4, Eddie Smith Boulevard 108, lokal 4, diagonal dilanti terminal di e cruise ship. Habrí di djaluna pa djasabra di nuebe bor mainta pa seis or di atardi. Ke men bishitá nan, nan ta warda bo. Tambe Aruba, kòrdando bo ariba Cool Squad. Ey, San Nicolas ta kaminda bo pa haya bo airco di Cool Squad. Nos ta den luna di oktober, nan tin un spooky special ku e McQuay. Esei ta ku Cool Squad na San Nicolas. Bai buska di bo, bo airco, nos ta deliver pa bo tambe. Bo por yama nan libremente na 568 9593 of 583 6367. Tuma contacto cu um, Cool Squad y nos ta bin deliver e airco pa bo unda cu bo ta. Mescos tambe mi kier acorda bo, mi kier acorda bo um, mesora ariba loke ta e Gloria. Pasobra na Gloria bo por yega wak bo movie, wak bo peliculanan nechi na Gloria. Kòrda bon, nos tin tambe e e VIP section, bo por sinta trankil, nos ta bin trese ku i kome pa bo loke bo ke via e menu ku nos tin. Tambe nos tin Fetrenpan Starbucks, bo pasa bebe bo kòfi, bebe bo te, tene bo reunionnan, hasi bo meetingnan ei den trankil, pasobra tin mesa pa bo sinta, bin ku bo tablet, bin ku bo laptop, topa ku bo hendenan. Tambe nos tin Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, nos tin. Ora bo p'e muchanan, nos tin pa bo e stay and play, laga e muchanan hunga. I e restaurantnan tambe konosí rònt mundu. PF Chang, Olive Garden, dushi lugar pa bo sinta trankil i kome. Sí, i kòrda ku nan tin Gloria Market. Einan ta kaminda ku bo por kumpra tur loke bo mester. Sí, bo por kumpra tur loke bo mester aya na Gloria Market. Kosnan di kalidat, kosnan nechi, kosnan pa bo hasta regalá hende. Bai, mi ke bo bai bishita e lugar. Ora bo yega den, bo ta bira loko, kere mi. Aruba, e La Moderna te pakus de pueblo di Aruba. Sí, bo ta buskando paña, nos tin paña pa tur sexo. Nos tin paña pa henter famia. Pasa bishita nos na La Moderna. Sapato Florsheim. Paña pa mucha, flus pa mucha, saya, shimis bunita pa e muchanan. Pa adulto tambe tin. P'esei mi kier bo bishita nan un rato na La Moderna den Kaya Grandi. Kaminda chipi chipi tene. Benchi Pik t'ei, e ta yuda bo. Sigur no? Benchi Pik t'ei na La Moderna, nos ta warda bo. Bishita nos. Tambe un bindisinku ta e number pa adultonan mayor. Abo ta un adulto mayor, bon ta bo so tende. Pasobra nos ta ei pa bo. Bo ta yama un bindisinku i nos ta bisa bo asta unda tin aktividat pa nos grandinan. Wing Tun Home Center. Bo sa ku na Wing Tun bo por haya bo wasbak di baño i di kushina. Anto kashinan tambe pa bo baño i pa bo kushina. Mi ke bo bishita nan pasobra pa fin di aña, awoki pa fin di aña bo mester kuminsá remodelá, hasi kambionan den bo kas. P'esei bai na Wing Tun Home Center, nos ta warda riba bo pa asina abo pa bo kumpra tur loke bo mester. Nos tin muebles ta kantidat. Seti sala, seti komedó, kashi pa kamber, kashi pa pone den sala. Bin bishita nos un rato. Nos ta warda bo na Wing Tun Home Center. Nos tin lay away plan. Bo ta paga poko poko i sin interes riba dje, no? Sin interes. E prijs ku bo ta wak esei te. Anto nos prijsnan ta hopi bon. Hende ta kontentu ki ora ku nan yega na Wing Tun. Pasobra nan ta haya tur loke nan mester. Tambe pa bar, restaurant, nos tin tur kos ku boso mester. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Anto Cool Squad ta warda riba bo 568 9593 568 9593 Anto mi bisa bo kaba ora ei. Tambe Auntie N abo tin gana di kome un pretzel awe di jalapeño, di pepperoni, di cinnamon y di pretzel dog saborea un Tremendo lemonade brother einan bo mester ta aunty Ann ta keda na Alhambra y nos ta warda riba bo. Candle oil e miho azeta e boter cora tapa preto den tur supermercado bo ta haya candle oil si tap tapa preto boter cora tapa preto a transmission oil tambe azeta pa motor di auto motor di boto etc bin cerca nos nos ta bo ta haye den tur supermercado cumpre. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba, ke weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra i naturalmente e premionan bon bon pagá. Esei ta Bekwin Lottery. Do It Center, ruman, tene aki! Ey, bo ta buskando paña? Awel, mi kier a bisa bo ku Do It Center, manera bo ta drenta Super Do It Center na bo man drechi, Bo ta haya un lug un sekshon di puru paña pa hende hòmber i pa hende muhé. Bai bo kumpra bo paña. Tin kolekshon nobo ku a yega tambe na Super Do It Center. Bo jeans, bo shimis bunita, pasa! Nan ta warda bo. Bin kumpra paña. Awor den Super Do It Center tambe ku tin un lugá di paña masha gustá pa henter e komunidat di Aruba. Ecotec tin bo bakinan di sushi. Bo ke hasi limpiesa rond di kas? Awel e ora mi kier a bisa bo ku Ecotec ta warda riba bo. Ecotec! Baki grandi, baki residensial, bakinan komersial, nos tine pa bo i nos ta pasa busk'é tur siman sagradamente. Taco Bell! Bo ta gana di kome taco awe? Shon, Taco Bell ta e fast food di mas barata na Aruba i esun Healthy tambe. E ta, e ta, e ta, e ta bon, e ta bon, e ta bon. Pasobra un taco bo ta come cu poco berdura riba dje, poco carni, tremendo. Corda pidi e saus pica. Sí, e saus pica. Corda bo Taco Bell ta na Noord, riba Sasaki, patras di Corte na Kini Kini Building y tambe na Santa Cruz. Y nan ta warda bo. E chalupa, e flauta, tur ta warda bo. Pasa busca di bo. All to Car, autonan electrico. Nos tin e autonan pa bo. Bay na All to Car, bay cumpra Bo auto, laga nos sera bo deal, pick-upnan bou tambe t'ey, vannan tur ta warda bo aya na All To Car cu ta warda ariba bo. Dolce Express, bo tin gana di come pasta? Awel, nos ta prepar'é na bo gusto. Bo mes por krea bo mes un pasta. E pene, e fettuccini, e linguini, tur ta warda bo aya na Dolce Express na Palm Beach nos ta situá. 566 35 85 ta e number di telefòn. I, naturalmente, Kampion Self Service tambe ta ei pa bo. Kampion ta warda riba bo. Anto nan tin bo piská. Bai kumpra bo mochi di djampou, mochi di pargo. Ey, e boto pirata blou ta saliendo konstant. Nos brother, nos brothernan Chipiao, bo ta haya Rudy Kelly a bin mainta ku Chipiao kargá ku piská. Ivan Flanehin ku Chipiao a bai bin kargá ku piská. Nan ta sali pa lama, lama ta plat. Anto pra nan no ta wòri ku lama ta plat òf lama ta haltu, nan ta bai. Bo komand'é? Nan ta e gainan ku ta bai guera den bon i den malu ora i bai lamá. Ke men bai ku bai kampion bo ta haya pargo fresko, bo ta haya piská kòrá di plato, tur esei nos tin pa bo na Kampion Self Service. Um, tambe Aruba e, e, e banana ta warda bo, si bo yo pika temperá, mainta trempan bo ta haya tambe bo em, pastechi, kroket, hamburger i ham and egg. Tur ta warda bo aya na Kampion Self Service. Aruba laga mi kuminsá ku un par di suseso ku tabata tin den fin di siman, pasobra por ehèmpel e área di di kashero, ayo, tur hende anochi a subi nan kama sin baña. Kon por laga nan a subi kama sin baña? Paske nan a ranka un hidrant. Nan a ranka un hidrant laga e barionan sin awa. Tene ki ocho di anochi Tin un chauffeur cu aparentemente baha caminda dranca hidrant. Bo kere cu ba kere cu hidrant ta pa bombero so? Ha! Ba faya pasobra. A ranca hidrant, laga tuende den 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 e area Matividiri cu mi sa si Dennis Jacobs a baña. Mi sa si Maki Lampe aya na Ayo Matividiri a baña. Mi sa si Van Flanihin a baña. Mi no sa. Mi sa si mi primo Eduardo Andrade a baña, pasobra tur a yama mi ku nan tin awa. Nan di, Amo, promé ta koriente, awor ta awa. Den kalor ki bo drumi den tur e sodai. Den tur e sodai. Ke bo tin ku ora pa intra robo lanta, bo tin ku saka e klechi, bai lab'é, pasobra ta ya bo sa kuantu tin. Pero anyhow, esei ta loke a pasa, manera bo ta mir'é aki. Pero nos amigunan di web Aruba NV a presentá i awor ku ta basta ku bo ta ranka pa e lus, koriente ta bai. Awor bo ta ranka hidrant, awa ta bai. Ya, esei loke a pasa. Pero tambe mi kier a bisa bo ku ta tin un shofèr tambe koriendo duru i a bòlter i kai ku su outo den grèpel. Esaki tabata na altura di e un shofèr di un outo, un patruya mi topa kuné. Ta tin dos patruya, ta tin e patruya di bintikuater ora ku Carlos Yedalá ku ta riba kaya e momento ei. I e patruya tambe di polis ku ta e blanko ku e blou. Anto nan tabata koriendo i nan a bin topa ku e aksidente aki. Shofer ke skapa, Paskel. Wak oki. Na wèrk e outo keda, mira kon e bòlta nan. Wèl, esei a pasa den e área di Pabou ya, banda di Set ku Sasaki, banda nan segun mi e aksident ki a sosodé. Mi kolega ta tei, mi sa kon nan saka e outo despues, pero manera bo ta wak e ta na wèrk. Un shofer a baha kaminda tambe i dal un pal di lus. Tur esei ta tin tambe. Chauffeur a baha caminda, dal den pali luz tres ora y diescinco di marduga. Esaki a sucede na altura di Balashi. E no tabata un accident grave grave, pero e por recomende cu e chauffeur di Kia Sportage color shinishi A 53091, chauffeur a perde control, dal contra un pali luz. Polis a presenta y a tuma datos di accidente. Tambe un chauffeur bebí a core den trafico contrario y accidenta. Esaki tabata mas o menos diesdos ora y dies Di mardugá e kaminda di Kibaima i na un shofèr di un pickup koló blanku number A seis nuebe nuebe tres a kuminsá kore den tráfiko kontrario. E shofèr di e Mazda koló shinishi A kuater seis tres shen a baha kaminda na su tráfiko kontrario mirando ku e shofèr ta biniendo na su banda pa evitá el a hasi esaki pa evitá desgrasia pero asina mes e shofèr di pickup a dal na banda di su outo. E shofèr di pickup. Polis di tráfiko presentá pa i a detené i transportá e shofùr aki pa warda. Tur esei ta loke a sosodé durante fin di siman. Bo ta wak aki ku tabata drùk, yen di desgrasia etsetera etsetera. Pero nos kolega Maritza ta huntu ku nos. Paskel, felis merdia. Kon kos ta? Nos ta ei. Mane un klabo. Vamos busca anochi pasobra Mooi weekend ta ta. Maña un flat tire Paskel, maña mau di yuda mi cambia tire No pa bai drumi. yama mi cas despues di dies or di anochi. Bo ta drumi. Pasobra ta cas di famia No, pero decente. ta bon alaba yuda mi. Si, Anto Marie para. nos a keda ta pa warda tire repair shop habi te mainta. Te mainta, esei mi a comprende. Ala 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 bai gym awe no. Bo mester mira den su stretch. Cuando hubo paranda. Bo ta bisa e habrá señales, no sa ripará. Sea mi cara ta liso, Dimi tranquilo, tambe, dimi tambe. Bon mucha. descansá. Tua ke pober su wowo ta tur hinchá. Dimi ta pone Di alarm, sí. pan di Dios. Pero Maritza, awe fe trempan bo ta na korte, djabièrnè kaba bo debe nos, pasobra djabièrnè a Sí, mi debe bo algo, no? Djabièrnè tabata un dia fastioso i sentensia kai den e kaso di un tata spesífikamente ku a abusá di su mesun yu. Korekto. E kapitan Ryan e pasá Nelson a bisa mi konosé nunka el a pensa ke hòmber ke lo ta hasi algu asina aki. Pabia di Ryan un merikano nasí na Merka no, e ta nasí na merikano anto. E tin 30 aña akusá ku for di tempu e mucha tabata tin kuatro aña nèt un siman kuminsá kumpliendo pa su sinku aña el a kuminsá mishi ke yu. Fiscal a pidi den e caso e nuebe aña y Patrick e corte a bay di acuerdo cu e nuebe aña completo. Bay completo nuebe aña y den durante e momento di lesa e sentencia huez a bisa e prome el a bisa cu e ta declara culpabel e tin motibo pa duda den palabra di e mucha muher di e yu. Pasobra su deklarashonnan tabata konsistente, tur kaminda e nunka el a faya ta bisa ay no pero esei mi no e no a kambia deklarashon i a bisa mira klaramente tambe ku e no a wòrdu influensiá di dor di e mama pasobra Ora ku e mama haya sa di e kaso, e te mucha mes a kuminsá papia riba e tema, ke mende no te mama ta bisa ey, bo tata mishi ku bo, el a hasi bo algu, aunke anteriormente kaba si el a papia kuné dor ku un amiga di dje ku ta e pareha nobo di e tata a bis'é si wak pasobra tin algu straño pasando i for di e momento e mama no a laga e mucha bai mas seke e tata. Anto loke e hues a tene na konsiderashon ta ku e kaso ki a bin ta tumando lugá pa hopi aña, el a bis'é ku bo a abusá di e e stimashon ku un yu tin pa su tata, bo a hink'é den un trouma i nan a ba yega na e kondena aki basá tambe riba tur e mensahenan di whatsapp ku nan a haya ku e ta ta manda pa e yu manera un di e mensahenan ku e ta bisa, Hey. M'a soña ayer anochi di e kosnan dushi ku nos ta hasi. Anto e ora e hues a bisa e palabra e kosnan dushi ku nos ta hasi no tin un konotashon seksual kaba den esei, esei no ta un un kos ku un tata ku ta papia ku un yu. I tambe tin e deklarashon di e mama tambe a deklará ku el a reklamá e hòmber vários biaha. Ke no ta gusta e kon e hòmber ki ta papia dilanti su yu riba temanan seksual. Ora den presensia di e yu e ta ta mishi na e parti íntimonan di su pareha. I tin e deklarashon tambe unda ku e amiga konta kon e dia ku el a disidi ke ta bai ta pasobra e ora e hòmber bisa ban drumi nos tres Den e kamber sunu. Anto esei ta loke a bati un bel si ke amiga, ku e amiga bati e alarma si ke mama di e menor aki, i despues el a bai tambe, el a bai bek Merka. Pa resumiendo mi tin ku bisa Patrick Speed e nuebe aña ku ta despues di hopi tempu nos no ta skucha un kastigo asina haltu aki. E ultimo ku mi ta kòrda. E ai mi tin bisa bo tambe den korte e mama e bia ki no ta presente mi sa si bisa boso bia pasa ki mama ta na estado e mama ta na estado i su otro pareha e e mama no a bin pasobra e ta den interna den hospital ke men a bin un otro familiar si i na final bo por a mira un konfrontashon entre e familiarnan ku Ryan ki paso. Pero familiar bo ke men familiar di kasá. Familia di mucha muhé. Ok. Di víctima. Porque e sal... No, e mama di víctima. Sí, sí. E mama di víctima. Dus e ex pareha di Ryan. Correcto, e ex pareha. E familiar necesita wat e denan. Te kere pa nan scucha kiko deba e mucha mes no a bin. Ni na cuminsamiento ni pe sentencia. Tampoco. No, anto ya, mane ke el a bisa e ta ta sinti su mes mane ya hopi confundi e ta kier a hasta plannan di suicidio. Pero durante djabièrnè mi a mira un kara di e hòmber ku mi no a mira durante e tratamentu di e kaso, pasobra durante e tratamentu di e kaso el a keda hopi trankil, pero na final ora ku el a kabia e sentensia mi ta kere famia tòg a keda un tiki, bo ta bisa por lo menos tin hustisia wòrdu hasí. Nan a dal un grito na su nomber, el a bira wak, anto Patrick e cara como a wak un cara parece di demonio, manera cu bo ta wak diablo bo dilanti, despues di sentencia. Anto e ora e famianan a mustr'é e dedo y memey y nan a usa un palabra malo tambe cune e nannan, el a wak nan cu cara y despues a sali bay, sali bay. Mi tin bisa, manera mi a bisa e. Se e ultimo sentencia di e halto aki, cu ami ta corda, mi ta kere bo tambe ta cord'é, Patrick, ta e mucha homber Elton Geerman, esun cu nan a manda bay cera na Boneiru, pasobra e tin famia polis of algo asina ey. Sí, mama segun mi. Aha. Anto esey a haya, mi ta corda e ultimo sentencia di nuebe aña cu no a haya, esey tambe tabata abusa di un, un, no a bisa practicamente un iha di dje, mane un yiu, for di cuatro aña te cu su nuebe aña. Anto e otro ku nos a kòrda ta esun di Elvis Weert, ku no ta ku, aha, Elvis Weert ku no ta ku su yu, pero ku e yunan di kriansa, e dena ta tin dos delito pisá ku ta esun di abortus. Esei ta e último ke esaki ta bira di tres kaso ku unda nan ta imponé kastigunan di nuebe aña. Si nos wak bon el a bin ta subiendo si. Pasobra pa traha e artíkulo ku a sali awe riba bintikuatro ora mi a hasi un research un rato bai den pasado wak riba e sentensianan ku ta tin i mi a bin topa ku uno di aña 2016 unda un tata tambe a wòrdu haya kulpabel di a penetrá su yu i bo por kere kua ta e kastigo ku nan a haya el a haya e tempu ei for di korte unda mi por kòrda awe mi ta papia ku un abogado i ta bisa mi ta kòrda kon Hues a bisa si e kaso ki ta un kaso hopi serio, nan ta keda trauma i na final e kastigo ku a wòrdu imponí ta ta di apenas 18 luna. Luna. Osea, hopi biaha Maritza ta bon pa bo splika esaki tambe i ku e eksperiencia ku Maritza tin den e kasonan aki ta bon pa realisá i pa mayornan tuma bon kuenta e e sentensia ku ta kai den un kaso di abuso seksual asina kinan ta hopi mará na prueba. I bo tin bewijsmateriaal, bo tin steunbewijs, bo tin pruebanan palpable, bo tin hopi ko, pero e mester ta konsistente. Pasobra bo tin ku tene kuenta ku mañan un tata ku un mama ta bai laga otro, hopi biaha sa pasa ku e mama ta bai influensiá e yu, pa e yu bai bisa ku e tata mishi kuné, anto pa un motibu di problema di pareha ta bai end up den un problema penal. Anto polis a duna hopi atenshon pa tipo di kasonan asina tambe. Ta p'esei ora un kopa bo yu bin konta bo ku un hende, un mayor di edat, un tata, un famia, un amigo, un hende a mishi kuné, bo ta riba e mesora poli. Mesora pa nan hasi un rape kit, pasobra e ora bo ta bai haña prueba. I tambe e muchanan aki mester skibi, ka detayá kada bia e hende mishi ku bo skibi, not'é, pone fecha, konta un hende. E hende ei lo bira bo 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 Testigo. bo testigo mañana bisa no, un ta ayera. Dos aña pasá mi a konta mi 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 tanta òf mi Pero e omo. hasi nada. Anto nan no hasi nada. Anto e ora nan ta bai bèk E ora e bala ta kuminsá lora. Pero dis bisa, ami ta bisa ku, òf Maritza ta bisa ku ami a mishi kuné, ami ta bisa mi no a mishi ku Maritza, ta één getuige is geen getuige, ta un palabra kontra otro. Anto un hues mester bai para mi mente bisa, mi ta kere Maritza òf mi ta kere Patrick? Anto ta moeilijk, mester di ala, ta papiando ku bo. Bo ta mirando? Bo mester e e e material pa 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 hasi esaki. Dus E ban ta bai mira. hopi riba análisis tambe di e e ku manera awe tambe ta papia ku un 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 abogado ta bisa hopi biaha e tradukshonnan tin biaha no ta muchu ilustrá loke un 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 víktima tin biaha ta bisa. Klaar. Tin biaha e e por ta e ta bisa. Maritza, nan mi un secondo rato aki, paso mientras tanto tin un mal tempo na Merca y mi colega ta para den awacero, e ke conta nos kico ta pasando, pero keda bay nan, nos a sigui aki rato cu e cobertura aki for di corte. Mientras tanto, nos ta bay for di National Hurricane Center, caminda Mark Benson Dance ta para pafo y nan cla pa duna nos Ruman, Di dos horcan, no? Ruman, bo ta, bo ta mesun horcan tampoco. Ta, ta fe dia pa bay biba na Miami, mi ke men horcan ta bin trae otro. Ta, segun mi, ba bay ke horcan, ruman. Bon, eh, Patrick y Speed, eh, Maritza tambe, eh, bon tardi. Uh, tenemos aquí live aquí for di Miami na National Hurricane Center, na unda ku nos está monitoreando e situación di tempo para lo que trata e huracán. Nos mester bisa ku ta tin diferente moveshonnan sí den e temporada di huracán aki, pero sigur lo cual trata e huracán aki, huracán Milton, um, sigur tur atenshon ta riba dje, eh, mirando e rapidez uh, kon lihé e huracán aki uh, ta. creciendo. Pues awe den oranan di marduga ainda tabata un categoria tres y no momentonan aki ya caba mas o menos un media hora pasa e ultimo avion, dos avionnan di National Hurricane Center cu ta bula ariba e sistema a confirma debi na e cantidad di e speed di e biento, e velocidad di e biento. Ta trata aki ya caba di un categoria cinco, orkan categoria cinco Ku sigur ta hopi peligroso, manera ku nan ta bisa aki na nan e life threatening, ke men tanto e awasero komo tambe e biento por ta peligro di morto pa esnan ku ta den e área aki. Nos mester bisa ku e ruta di e horkan aki no ta uno usual, normalmente ta kuminsá abou drenta Karibe, unda ku tin biaha nos sa pensa ku e sa pasa banda di Aruba, despues ta bai ariba. subi bai Florida, pero den e caso aki e ta drentando Florida for di e area west. Normalmente aki ta ubica den cerca di e Yucatan Peninsula y ta yegando cerca pa loke ta e area west di Florida. Aki nos por papia di ciudadnan manera Tampa, Sarasota, ku na momentonan aki tin un hurricane watch pa nan i tambe diferente di e siudatnan aki na e kosta west di Florida tin diferente òrdu di evakuashon. Nos mes akinanan na Miami, si bo wak e pronóstiko, e Miami ta sali nèt un tiki abou di loke nan ta yama e cone, pues e área ku e orkan ta pronostiká pa pasa. Pero esaki no ta nifiká ku no tin peliger. I pa e motibu ei tambe e alkalde di Miami a disidí huntu ku naturalmente e gobernador di ful Florida pa deklará estado di emergensia. Esaki ta hasi ku e estado por hasi diferente gastunan no premirá pa asina ki yuda e komunidat. I un di nan, por ehèmpel, ta yuda e komunidat ku sakonan di santo. Awe mainta siudat di Miami a prepará tres lokalidat rònt di Miami na unda ku personanan ku ta residensiá akinan na Miami por a pasa i asina ki pasa buska nan saku di santo pa asina ki por protehá nan propiedat mirando ku ta konosí akinan na Merka hopi di e kasnan kasi no tin fundeshi i pues nan ta hopi vulnerabel pa asina ki nan yena ku awa i asina i daña nan propiedatnan. Nos tabata tei awe mainta na Little Haiti Park na unda ku nos a hasi un kobertura di e entregamentu di e sakonan di santo aki. Nos ta pendiente pa e cobertura aki di Mark Benson Dance for di Miami, Florida, caminda cu el a cubri na momento cu tabata entrega santo, manera bo sa na Merca y manera Mark Benson ta splica un rato pasa, na momento cu tin mal tempo asina ki inundacion, casnan ta yena cu awa lihe, dicon? Pasobra e sistema di construccion na Merca ta diferente cu nos aki na Aruba, por ehempel ora bo wak e casnan na na Lago Colony bo ta ripara cu e casnan no tin fundeshi, na Merca ta basta normal cu nos ta traha cas cu fundeshi, consecuentemente ora awacero cay pisa asina aki e cas ta yena cu awa. Ni di beton tampoco. No. Anto esei ta ranca tur cos bay cune. Ful un bario ta bay. Juist. Ta haci hopi daño ori y y e ta e parti aki di awa, bia nos ta nos ta enfoca hopi riba biento, pero awa tambe ta causa daño y por causa daño y na Merca e ultimo simannan aki na mas di un ocasion tabatin caso di di mal tempo, horcan etcetera. Dus Merca ta mane hañando nan uno tras di otro y Awor ki trobe un horkan di kategoria sinku ta den direkshon di di Merka, di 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 estado di Florida, pero ta bayendo den e otro banda, den e otro direkshon. Dus en bes di bai manera nos a kustumá di abou bai ariba, awor ki ta biniendo di ariba bin abou. Dus nos ta pendiente pa pa mira kiko ta bai sosodé ke e mal tempu aki. E package no a yega. Wel, Mark Benson ta e bek, nos bai bek sika Mark Benson dance nan na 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 Miami. Paso eh, nan no a keda kla of nan no a haña bo package Mark Benson. Ke men ban wak. Boso tin Mark Benson Por, ahí? por check e. Dale bai, Sí. ruman. Cualkier cosa, Patrick, forward esun for di redaccion. Den redaccion tambe tin ele. Por forward e di redaccion pa, pa Enfoke den WhatsApp. Pa loke ta trata e, e otro preparacionnan, nos mester bisa cu area di Orlando tambe ta un area di preocupacion mirando cu tin hopi Arubiano den momentonan aki cu vakantie na Orlando. Orlando tambe ta un di e areanan cu ta wordo mira, e partinan inland nan ta yama nan. Dus e den e prome caso aki djaranson mainta, entre djaranson mainta cu djaranson atardi ta premira cu lo por cuminsa sinti e efectonan di e horcan mes. Esey no ke men cu awacero lo cuminsa te ora ey, pasobra akinan na Miami caba ayer anochi awacero cuminsa cay, akinan na e momentonan aki tambe ta fingiendo y den e caso aki Ta premirá e ora ei ku despues ku e áreanan na kosta kuminsá risibí e efektonan di orkan Milton, e áreanan parti paden di Tampa, Orlando, Fort Myers, asta Naples lo bai kuminsá sinti loke ta efekto di biento i tambe awaseru ku lo bai kai ku ta konektá na e orkan Milton. Pa loke ta trata skolnan, universidatnan den e área mas ariba, e área ku nan ta yama e área sentral di Florida, ya caba varios di nan a cera, por ehempel e conocido universidad UCF ya caba a cera. Akinan na Miami mirando cu e situacion te ainda no ta mustra di ta asina grave, aunke cu cu tempo nunca bo no por premira y p'esey autoridadnan ta avisa pa tuma esaki hopi na serio. Scolnan manera Miami Dade College no a cera. Nos ta kinan riba e tereno di FIU, Florida International University, na unda cu e National Hurricane Center ta ubica. Tampoco no a cera ainda, pero nan lo sigui monitorea loke ta bay pasa e siguiente dianan. Pa esnan cu si a haya un a haya informe pa un recomendacion pa evacua, esakinan tin ainda awe, awe full dia y nan ta premira mañan tambe full dia ainda pa nan por move pa bay na por ehempel un familiar cu no ta den e area di evacuacion of un di e shelternan cu ta rond Merca. Akinanan mes riba e tereno di Florida International University tambe ta un di e areanan di shelter. Ora nos ta drentando riba e tereno bo ta ta mira e sign cu aki tambe ta un di e shelternan cu ta presente aki cu ta e gymzaal grandi ta un di e localidadnan y asina e habitantenan naturalmente cu t'ey rond di e area aki lo por sa unda cu nan shelternan ta. Pa loke ta trata Rubianonan na Orlando, hopi ta pendiente pa cu esunnan cu tin cu bolbe bek, por ehempel biahenan cu ta planea djaranson of djaweps, y esaki ta hopi dificil pa primira kico ta bay pasa. Hopi biaha ta echt den e momento cerca e aerolineanan y e aeropuerto lo tuma un decision si lo mester cancela vuelonan. Te ainda esaki no a sosode, pero lo bay sigui monitorea esaki pa asina aki por mira kico ta e situacion pa mira si lo tin Arubianonan ku lo keda pegá debí na e mal tempu di Milton. Patrick, Speed. Awor ku nos a pasa e reportahe ku Mark Benson a hasi e package, si bo por mir'é na e momentunan aki, awor si nos tin el i nos tin pas'é pa Aruba mira e situashon, e preparashonnan ku ta andando, pasobra e no ta fásil loke ta bai bin, pasobra e tormenta aki òf e mal tempu aki ta laga un desaster ariba e lugá y poco dia caba nan haye hopi pisa y awoki un par di dia atrobe e ta bin un otro area pero e e e ta y bari e ta bari e lugá pero laga nos wak un rato. Aruba nos cobertura internacional aki for di Merca, Florida, Miami pa ser exacto ta continua y nos ta ubica momentonan aki den e area di Little Haiti na unda cu e ciudad di Miami a pone disponibel tres localidad pa asina ki habitantenan di e area aki di Miami-Dade por busca nan saco di santo, sandbags. Esaki ta algo hopi importante specialmente pa esnan cu ta biba den casnan na unda cu nan ta vulnerabel pa asina ki por yena cu awa. E sandbagsnan aki ta wordo poni na tur e portanan, na tur e entradanan pa asina ki proteha e cas pa asina ki e awa no drenta. For di mainta trempan rijnan largo di auto manera cu nos ta mira nos tras ta para aki pa asina ki nan por yena nan auto cu e saconan aki. Úniko kos ku nan tin ku mustra, nan tin ku mustra un prueba ku nan ta un residente di e área aki i asina ei ku nan mustra esaki na e promé checkpoint na entrada di e parking lot aki di Little Haiti Park. Nan por pasa drenta den rei. Anto eri bo tin e personanan di e siudat di Miami-Dade i tambe algun boluntario ta trahando aki tras. Nan a pone un sero grandi di santo i asina ku e outonan yega nan ta koy e sako, nan ta yena e sako ku e santo i asina e outo ta hañ'é i asina nan por sigui. Asina durante e dia aki nan lo ta disponibel pa asina ki di e forma aki e siudat di Miami por yuda tur e siudadanonan aki pa asina ki evita e konosido palabra flooding, flash flooding, ku ta ser sperá. Aunke ku ta premirá ku e awasero, e biento lo ta hopi mas fuerte na e banda west, esta por ehèmpel áreanan di Sarasota, Nos mester bisa ku si e banda, e banda, e ban bisa e área máksimo ku e horkan Milton aki ta ta akapará, área aki di Miami pues ku ta e área aki naturalmente di East, tambe lo por bai haña hopi awasero i manera nos por bisa tin hopi kas ku kasi no tin fundeshi. Dus den e kaso aki e sandbagsnan ku nan ta repartiendo aki mi tras ta algu sumamente importante. Asina ei nos a duna un ilustrashon di lokual ta trata e preparashon. Nos tabata tambe na Home Depot ku ta un konosido lugá unda ku ta bende materialnan di kas. Tambe tin hopi moveshon di hendenan kumprando materialnan pa protehá nan kas. Nos a bai un Walmart tambe na unda ku awe mainta riba retnan sosial tabata mustra ku e rèkinan tabata bashí pero esaki tabata manera ta bisa un fake news. E tabata no tabata berdad. Nos a bai un Walmart y tin tin material, tin tin productonan ainda. Dus e caso akinana no ta asina serio, pero sigur no tumando lightly mirando categoria cinco no ta nada pa hunga cunele y tempo bo por pronostikele pero e por cambia, e por move di direccion. P'esei mes ciudad di Miami Tambe mas ariba, loke ta trata e komunidat di Broward, esta Fort Lauderdale, ta tumando esaki hopi na serio pa loke ta trata kategoria sinku di Milton. Aruba. Mark danki pa bo kobertura, keda bo pendiente, be safe, dus no bai hunga wise guy bai kana den horkan ruman, paso kòrda bon bo falta peso ku bo ke men ta kapas di hisa bo bai ku bo benta bo biendo ta bai ku bo so bo ta mas flako ke men kuida bo kurpo un poko ruman, anto nos a topa. Nos ta, nos ta, nos ta hasi nos best. Nos, nos ta tin hopi tempo sin bisti e jacket. Awe, awe nos ta haya chance di bisti e jacket. Sí, ta sei Maritza ta comenta, mi meno riba. Tur cos bon, Mark Benson. Poco poco. Saludos, saludos. Ta Mark Benson Dance for di Miami, Florida. Mientras tanto na Aruba, den centro di ciudad, awa ta basha. Nos, nos hende riba caya ta mandando nos ya e prome imagennan pa bo me mira e awacero pisa. Esaki ta den caya, Pascal. Den caya? Den caya grandi. Oye, bani, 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 bani botico di ber. Mira, pasé di nobo ahí. Eh, esaki bo wak cuanto awa. Ta den un rato asina aki. Den un rato asina aki. Nos sabe cu awa ta subi. Pasé corriente mane bai bin awor. Awor ta bai paga tur koki den tambe. No se keda on si, danki Dios, pero E lus mane bai bin idenan y y net ora cu Mark Benson tabata bezig cu For e di Miami. reportahe. Pero bo bo mira cuanto awa tin, esaki tin imagennan tambe. Tur nos hendenan ta mandando nos imagen em y bo bo mira e cuanto awacero tin den centro di ciudad y otro areanan di Aruba. Esaki ta den esaki ta de la Saarstraat esaki ta yegando e rotonde di Cero Blanco, bani Citgo Cero Blanco, y nan tamen basta awacero ariba caya y esaki ta den caya grandi etcetera. Pues ban poco a poco riba caminda. Na Kòrsou tambe ta bashando. Abo aki? Si. Ya, buen sa. Esaki ta pone e e e sikiera asina ta saka e damp cayente cu tin. Oh, hombre. Esaki ta calor, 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 calor. No. Otro luna, ora recibo ta bin halto halto di airco. Nos bai grita so. Ya na kaba smart meter kaba e hende ta bisa ku ta imposibel di tres shen forinta paga sinku shen. Wel, i no un shownan di Almar, no un hende, varios hende, principalmente nos grandinan. Nos ta hayando combustibel mas barata supuestamente. Sí, di unda? Den pais bisiña. Sí, lo ta di, lo ta di. Nos ta para den A haya dos cargamento kaba fei nan. Sí, Pero e prijs un baha. Prijs un baha, sí. Keto bai Anthony tin su auto nobo sí ta kore kuné. Pa bo sa. Pero laga nos bay continua. Sí, Maritza ta contando nos e asunto di e corte. Net ora cu nos mester a interrumpi un rato pa nos bay Miami. Na final e ora bo ta bisa e. E meneer a mustra un cara fastioso na e famia. Obviamente e famia di e señora no ta contento cune y sentencia cay nuebe aña di castigo. Nuebe aña. Nuebe aña di prison. Nuebe aña di prison. Ta tin penetracion tambe? Ablief? Ta tin penetracion? Sí. Relacion sexual completo. Completo. Y e no ta ta usa condom. Esey nan a bisa den sentencia tambe. E motibo cu e ta ta puntra e yu cada biaha ba cay ongesteld, ba cay ongesteld. Ki dia bo tin ku kai ongesteld? Kuantu biaha bo kai ongesteld? Kuantu dia bo kai ongesteld? Ta hopi, ta tiki? Tur esei, e ora nan ta bisa esei ta e motibu ke, e motibu ta pasobra e muchu ta konta, el a deklará ku momentu ku e tata ta tene relashon kunel e no ta usa kondon. Esei tambe ta bin tambe dilanti di deklarashonnan ku por ehèmpel e tata buska kumpra e pil, the morning after pill. Peyu. Peyu, korekto. E ta bai kumpra tèst di embaraso. E ta bisa no, e ke ta sigur ku su yu ta safe o sensa si su yu ta tene relashon ku gai. Pero lugar ta pasobra ta e mes ta tene relashon kuné. Esei a keda probá i hues a konden'é na nuebe aña. Nos tin ku bisa a mira, manera mi ta splika bo awor ku mas mi ta sinti ku e kastigonan ta subiendo. Si na 2016 nan a subi di un diesdos, diesocho luna, despues nan a bira dos aña, despues tres aña. Aña aña pasá nos a mira ku nan ta kuminsá duna kastigonan di sinku, seis aña i awor ku nan e ta subiendo na nuebe aña i tur esaki ta danki na tur e reakshonnan ku ta bini di pueblo momento ku ta kritiká. Pero manera bo ta bisa awor ei Patrick e hopi biaha. E ta importante e akumulashon di prueba. Esei ta importante tambe pa bo wak kiko ta pasa rònt di bo. Bo yiu ta bai seke tata hopi, papia hopi ku bo yiu, kosnan straño, bati alarma di biaha. Tin hopi hende, mucha ku pa miedu di kon nan lo bai wòrdu mirá, kon nan lo wòrdu stigmatisá. Bo sa ku nos ta biba den un komunidat chikito, bo ta haya por ehèmpel un un mama ta bisa ey esei ta e mucha ku su tata a abusá di dje. Anto e kos ei hopi biaha ta hunga un influensia ku kisas e mucha no ta bai tin miedu pa nan bai tira e kulpa ku ta e a buska pa e tata hasi algu asina kuné. Anto p'esei ta importante pa tin un vigilansia hopi estrikto rònt di bo Antes nos ta haya ku bo ta konfia bo yiu ku hopi hende den famia, awendia esaki esaki no por ta e kaso mas. Nan ta bisa bo wowo mester kontinuamente riba bo yiunan menor di edat papia ku nan i kualke man ku un hende pone riba bo, wakon e ta pone bo e man i konta bo mama di biaha. I hasi algu no. Sí. Ke men te kòrda un kos hopi lamentabel ku a pasa, no ta menshoná nòmber pero ta un kaso konosí ku a duna hopi atenshon, kaminda ku un tata ta ta abusá di su yu muhé, e yu a bira grandi kaba i dado momento e yu ta bai bisa polis i i pero no por a solushoné, pasobra no tin prueba, a detené tata nan lag'é bai pasobra no tin prueba, anto e. E mucha muhé a ta kòrda la bisa e polis, Bo sa, ma kere mi ta bin kinan pa boso yuda mi, pero boso no ta yudando mi. Anto, bo sa, e koe a touch e polis personalmente hopi, pasobra e ta un polis hende muhé, el a sinti ku el a faya e víktima i el a bis'é, Awèl, bo sa mi ta bai yuda bo, sa ki bo tin ku hasi. I e ta hopi doló pasobra bo tin ku bai hasié. A sabiendo ke ta malu, pero bo tin ku yega na e bewijs. I asina a sosodé i esei a pasa. Na dado momento ori a kumulá tur prueba. Bin bèk. Bin bèk. Detené i the rest was history. Pero e e e ta importante pasobra bo no Speed di ku Maritza laga sa, en ta bai. Bo mester bin ku prueba. Sa ke pasa? Mi tin video, mi tin kiko, m'a bai eerste hulp, dokter a firma ku nan a haña sperma di mi kurpa i esaki ta sperma di tal hende, e ta match ku e tata. Anto e ora ku ta kuminsá kana, pero. E difisil ta ora ku tempu pasa. I hopi biaha e kasonan aki ta famia. Nan ta nan ta padrastro, nan ta tata, nan ta un omo, un amigu di famia i hopi biaha e mayornan. Pa motibu di bèrgwensa, pa motibu ay susiedad sa ku nos famia ta bruá, nan ta keda sin bai entrega keo ke bo ta bai laga bo meu yu kai Pa e hòmber ku bo ta namorá di dje òf pa e padrastro, siendo ku komo mama na dado momento bo yu ta bin promé. Entonces si esei ta signifiká ku bo ta bin sakrifiká e hòmber, so be it. E hòmber tin ku ta for di bo bida. Pasobra un hòmber ku ta namorá bo i ta tene relashon ku bo meu yu, e stima bo. I ta tin un tambe un biaha mi ta kòrda esaki mi ta lubidá. Ta tin un amigu di nos ku ta polis ku a bai duna un asistensia na Santa Cruz. Anto un mucha a aserk'é no. Kòrda. Ah si si di kaso El a aserk'é. Elton Geerman. Awor el a aserk'é i el a bis'é ku e ta na amish kuné. Amish kuné. Esei ta e kaso ku di nuebe aña ku na e gaita a baha ya no kasero. I dje nan e bala kuminsá E dor. bala kuminsá dor. Pasobra e polis a tum'é na serio. E por a skuch'é, papia kuné na nivel di e mucha. El a bai na e kas ku e mucha, bisa e mama. Bin warda, entrega keho. E mama kier a bai, no? No, prome e mama no kier a bai, pero despues e mi sa si ta e mesun polis a konvensé a bole bai seki mama trobe, bole papia ku nede, skucha bo yiu, anto e kaso a sigui. Tin biaha por sa no, tin mama no, tin biaha no ta kere loke No. bo bisa, no? Pasobra e tin un konsekuensia, por ehempel, finansiero. Osea, si mi bai entrega un keho kontra e hòmber, e hòmber por ta paga kas, paga outo, e ta kria mi. Anto nan ta bai mira nan benefisio personal riba e E daño e daño ku bo ta hasi mentalmente i físikamente na bo mesun yu. Anto ta un balans ku bo tin ku tene pasobra na final kere mi bo yu lo reken abo af komo mama kon bo a laga e kai den kara di un otro hende hòmber ku no ta ni bo famia pasobra bo a namorá di dje. Pero i ta p'esei tambe hopi bia mamanan soltero un konseho na bosnan. Ora bo sa drenta ku un hòmber, bo mester promé ku bo yega kas ku e hòmber, promé ku bo bai den algu serio kuné, purba haña un garantia òf make sure ku esaki ta un hòmber ku lo por ta un bon padrastro pa bo yunan òf pa bo yu. Paso por ta e ta good looking, por ta e tin plaka, por ta e ta kriá bo, ta paga outo, ta hiba bo trip, pero bo sa ki su plan ta ku yu. Anto ta un kopo boso tene na kuenta, boso a bibiá, boso ta namorá pa loko. E yu no ta paga e prijs p'e den kas. I esei ta un koko ku men Maritza tin mas ku trinta aña ta bai korte. Kada bia bo ta mira mesun patronchi ta keda bin padilanti. Mesun padrastro, un omo, un abuelo. I mi ta kere no hende mester ta menos konfia. Ami ke men awor por ta mi ta papia un tiki di mi mes pero por ehèmpel mi yu muhé nunka mi laga e keda drumi na kas di niun hende. Nunka. Ke men tur hende ah ke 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 boso por bin keda drumi na mi kas. Pero ami no ta bai konfia bai nunka minda. E no ta bai ni na welanan pasobra e no ta gusta tampoko e men a bon ke drumi na kas. Anto pero e ta un manera un style ku bo ta lanta ku miho no. Anto esei tambe mi ta mira hopi bia mayornan ta hopi kla pa ah mucha bai drumi serka amiga, bai drumi serka amigo. No, no e kos ta kuminda pa problema pasobra kende den otro kas. Por ta e amiga ta un bon hende pero bo sa kende su tata, bo sa kende e omo ku ta frekuentá. Anto bo ta mira e kos ta keda pasa, mayornan tin un otro ròl tambe mi ta kere, pa ta mas konsiente, mas riba bo kivif. Bo sa e ora bo tin yu hòmber tambe bo tin ku wak awendia, pero ora bo tin yu muhé bo mester tin mil wowo. Pasobra ora bo tin, un amiga di mi siña mi, ora bo tin un yu hòmber abo komo mayor ta responsabel pa su pipi. Pero ora bo tin yu muhé, abo mester tene kuidou pa tur. Ke menor di mes bo mester overprotehá bo yu. Klaro, siñando ku bida ta asina, ku mañan e tin ku bai enfrentá i konfrontá bida su mes, pero purba dun'é e steun pa su safe haven. Kiko men un hòmber ta bin den bo kas i abusá di bo yu den su kas? Kòrda bon, bo kas unda bo yu ta biba, Ta su bos i ta safe. Ta su safe haven. E nan ta su base. E nan ta sinti sigur paso mami ku papi of mami of papi t'ei pa pa nami e seguridat ku mi mester pa protehe mi. Pero si abo komo mama of abo komo tata ta faya pa laga su mesun mayor of un hende bin abus'é, dado momento Mi ke menos tambe mester bira un tiki mas habrí i nota señalnan i i i komprondé señalnan ku ta bini di bo yu. Hopi bia i Marisa por splika, muchanan asina aki ta manda señal diferente manera, nan ta kuminsá bai malu na skol, nan aktitut ta kambia, nan ta kuminsá yora, Isolá nan mes. Isolá. Ke men abo komo mama i tata mester konosé bo yu sinti ku, ey, mi yu no ta bon. Tin algu no ta kuadra. Papia ku bo yu, zòrg pa bo tin e konfiansa ku bo yu ta bin konta bo. I no sera porta p'e bisa mi ke tene nada. Habri porta, skucha bo yu, pasobra na final ta pasai nos tur ta biba. Nos ta traha yu i nos ta hasi tur loke nos ta hasi p'e muchanan mañana nan tin un porvenir pa nan por sigui. Pero. Bo no sa ken ta bin den bo bida i kana den pia i bin ku mal intenshon pa ku bo yu. I den e kaso aki lamentablemente no ta padrastro, aki ta e tata mes a disidí di abusá di su mes yu, tene relashon seksual sin protekshon pendiente. Bo ta imaginá bo si mucha na estado? E chèns ta hopi grandi ku e yu ei no ta bin bon. Pasobra no ta bon por traha yu tata ku yu. Hopi bia e yunan ki ta nase ku desviashonnan i ta sali ta sali kisas handicap. Ke men anyway ta komprende awor ki ku hues a dikta un sentensia i e mucha hòmber ki tin dos siman si ku mi o tres. Dos siman e tin pa apelá. Pa apelá si e no ta di akuerdo ku e nuebe aña probablemente e lo hasié. I awendia ta cosa ku bo mester pensa no pasobra Mi a ripará ku ultimamente korte e kuen di apelá no tur ora ta sali bon no. Bo por apelá i haña mas tambe ke men mester midi bon si bo bo ègt ke i si papia ku bo abogado mira si bo tin un chèns tambe pa bah'é òf nò. Ke men dependé a base di e material e pruebanan ku tin riba mesa. Awor ta bisa apelá mi mainta mi ta den korte papia ku un abogado. E di ku mi tin un hues den hof no. Ku ora e wak su nòmber mes so e ta bisa su klientenan mihó boso no apelá. Sí, no, pues ei menos. E, e, e ta un tendensia nos a mira. Elvis, Elvis Suerte a apelá no. E na klape. Mesun. E ta sea. Pues a kiko ta bon Peter? El a pidi hues tambe si e por sali tiki mas temprano. So, E tin miedu ku ta bira bieu. E ta bira bieu, anto su pareha no ta ward'é. Imagina bo! E ta pensa riba su mes. Pero Promé ba riba abusa No, pero e yu di di yu, señora. anto, segun Entonces bo- e ta pensa riba su mes. Anto, anto bo ta kere ku e mama di warda bo. Mama di warda bo. Men Pero ba abusa di e ta su- kapas si. Mi sa. Ami no sa, ami, ami tin di bisa, ami tin bia awendia, bo no Bo sa. sa mas. Bo No, sa. bo ta kere, bo sa kiko mester hasi ku e minister di hustisia mester bin ku un maneho ku e tipo di delitonan aki nan hende no ta haya VI. Eigenlijk, andina ta laga nan bai ke kone, Anto e hendenan a bira loko. E hendenan kusa nos mester trese dilanti varios Un biaha. biaha mi sirbi ora. Anto e ora nan a disidí e ora ku e nan e hendenan no ta haya trein. No ta haya VI ta imagina VI ta kaba ta un regalo. Aha. I trein nan ta bai ku E ta bai trein. trein. Trein ta promé ku VI. Korekto. Ke men e koi tabata un un situashon ke ta hasi hopi hopi Pa por rabia den pueblo. Sí, pasobra tin biaha bo ta haya hendenan ku un Ku delitonan ku ta kousa hopi konsternashon, shòk den pueblo, nèt esei nan ta haya trein, manera bo ta bisa, òf VI. Imagina bo. Ey, papiando di VI, otro luna Paul Croes ta sali final su, e ta kaba di. P'esei no tin VI. November. November, otro luna. P'e no tin trein, no tin VI. No. Pero segun mi el a purba vários biaha. Si, no, pero segun e minister e ta pasa, el a bai adrès robes. E ta duna otro sin ku pidi. E minister ta bai di akuerdo dunando otronan ku no a pidi, anto esun ku a pidi, mane, ko, pero esaki ta ègt kon politiek, no? Politico. Politiek. Pero ta bon, e, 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 bo sa, den politica i den tur kos den bida, bo tin ku hasi i trata hende manera ku abo ke pa nan trata bo. Ke men, E kon ki ta ta kon e señor ta bisa na Kòrsou, what goes around comes around. Goes around, goes around. Goes around, goes around. Asina e señor ta bisa na Kòrsou, goes around, goes around. El a pega tur. I what goes around comes around. Ke men suave. E e ta kòrda tempu den politika, nos ta burlando e tema un tiki, tempu di kaso di Benny Zievinger, bo wak kon mep a krese paso universidat di korupshon. Ata bo wo. Awor bo snan pasa bai. Awor bo snan ta eerste, bo ta eerste van de klas. Bo tin batuta. Den, den, den korupshon, anto awor nan ta leuk mas. Awor nan ta rabia, pasobra, ah, Ministerio Públiko, ah, nan no ta tuma un desishon, si nan ta bin di kaso ainda, òf si nan ta warda, òf si, si, si ken ta bira sospechoso, òf si ken su kaso no ta bin promé ku elekshon. A bisa bo snan kaba. No worry ku mep, ku avp, ku, ku. Ku Raiz, ku Futuro, ku PPA. Kòrda ku tin un partido èkstra ku yama Ministerio Públiko. E no ta partisipá na elekshon, pero e ta influensiá e resultado di elekshon sí. Ke men bo tin ku tene kuenta ku nan. I ta kòrda den pasado Benny Sivenger i manda un karta kontra fiskal, mi por bai riba lista, tur kos ta oke, bo ta bai investigá? Mi di ku mi no, dal bai, dal bai, nos pa awor nos no tin tempo. Mucha ta maneca na Maneca na entrega lista, na bira detene, bai kuné, ser'é, ke men. Humill'é, pasobra ta bebiendo koffie ku su amigunan. Claro. Asina nan a traha, pero ta tur hende ta duna e mesun trato, no? Pero awoki, mep ta sinta riba un webo, paso kiko ti pasa ku di djenan? I awoki kabi destapá un awoki den deporte, kaminda ku tambe ta holi un investigashon. Nan a laga e yu bai, despues entrega keho, pero Ministerio Públiko tin sufisiente material. pa traha riba e kaso aki pa mira ken a mafia e plaka i loto. Ta nuebe miyon a bai pa SSA y cuanto nan a bai cune nos no sa. Minister di no ta un miyon. E ta 300 mil, 200 mil. Awor con bo por sa? Anto si bo mira con e minister aki sistematicamente a hala tur e fondonan di deporte pone na su disposicion cu su hendenan cu e a aloca den posicionnan clave cu tin algo di bisa riba distribucion di fondo. Anto e ora bo ta comprende cu ta un otro caso. Ke men e kokin ta Kenneth Vrolijk. Kenneth Vrolijk tin un mucha. E ta un pion. Pero esun ka orkestra pa tur placa di deporte ta sali for su ministerio, caminda cu e no tin, e no ta firma p'e, pero indirectamente e ta dicidi unda e fondonan ta bay aloca. Anto einan bo ta bay un problema awor. Y den den loto pa deporte tin masha spanta. Den e fundacion nan ta masha spanta. Pasobra ta fiesta cu placa tin. Rumannan a avisa bosnan, Hasi boso trabou met eer en geweten. No solamente directornan, esunnan den miembro di directiva tambe, den raad van toezicht, den raad van commissarissen. Pasobra mañan bosan cada un ta personalmente responsabel. Mañan cu nan haña un hende nga manda e pochi sucu, nan ta bay puntra, ok, ken a supervis'é? Ken a firma mee? Pasobra den SSA ministro mes tabata firma pa aloca fondo. Pakico? Den statuto pa ku minister tin ku firma. Pasobra minister ke tin un sei den e plaka. Awel ata ora e plaka ma awor awor tin mafiamento di plaka. Awor tur hende ke laba man. Awor e e pober e pober vrouwelijk a bira yu en tin mama en tin tata. Pasobra niun hende no ke asumi. Niun hende no ke asumi e rol. Pero ki dia bos ta wara pa kuminsá detené hende? Pasobra e ministro president i e ministro deporte a atmití ku kos a bai robes den SSA. Na ASU nan a kore kita e gai komo tesorero. Dikon? Si e no hasi nada malo, pakinan a kit'é? Pero awor tur hende a laba man laga kai, pero tur hende sa unda e koki ta bai terminá. I esaki mi ta bisa bo awor, p'esei pa mep e no ta e mihó momento. Hopi hende ta puntra, aha, komo ta mira elekshon? No, e mep ta bon pará, pasobra avp ta mal pará. No ta asina kos ta funshoná den polítika. No ta pasobra esun no ta bon pará, outomátikamente e otro ta bira bon pará. No ta asina kos ta funshoná. Kimen avp a pasa dor di su su struggle pa via di e kaso di Benny Sievinger, pero awor boso ta den e struggle. I Benny ta ei mas. Kimen Benny ta ei mas. I Benny ta ei mas, ta bai. Kimen awor, abo tin ku bai bisa pueblo, Bo sa, si bo vota pa mi, mi no ta ministeriabel pasobra mi ta sospechoso. Bo por vota pa mi, pero parlamento mi por bai. Anto wak si e pueblo tin vota pa bo. Of bai bisa e pueblo, no, avp ta un pais di korupshon, ami tin seis, shete kaso so. Pero, Ey, pero nan ta bis'é, no? Sí, nan ta, nan ta. Nan ta bis'é! Anto nan ta wak nan kara di spil! I esei ta bai hunga un influensia den e dianan aki. Mi tin ku bisa bo, Speed, ku djasabra anochi mi ta tin un un sena, un dinner. I Prome ku mañana denter mañana dos yamada trai otro liña. Tur dos ta hendenan amigo di mi, hendenan komersiante, hendenan den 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 top ku a wòrdu aserká pa subi lista polítiko. Awor loke mi ta komprondé Speed, segun mi tin un kuerpo di inteligensia asina kinan den tur e partidonan polítiko i tur ta konektá na otro. Pasobra imposibel avp ta aserká Speed Andrade pa bai riba lista. Su mañan mep ta yam'é aserk'é, su otro mañan Raiz ta yam'é i despues Gerlin ta yam'é. Ke men E mesun hende. tur hende, tur e partido, of mayoria di e partido politikonan ta piskando den e mesun vijver. Ei den nan ta. I E ora e persona di me pensa unda nan mi ta ta bai. bira loko pasobra 24 ora ta lòs nan di bia ora nòmbernan kuminsá lora i atrobe aki rato un ora kabi sali un. Pa nos puntra e pueblo kinan ta pensa pasobra no ta tur ora e pueblo ta bisa bo e kono. Por ehempel mi ta mira kinan den fin di siman nos hasi di Demus Ellis, abogado, el a wòrdu aserká pa tur tres partido, mep, avp i Futuro, Gerlin, tur tres. Te ku mi a puntr'é, Maritza ta ku mi, el a bisa no, el a bedank tur. Awor, klaro, djawo pa dia diesocho, Kos por kambia. Kos por kambia. So, mi ta kere as we speak, avp ta bolbe aserk'é, mep ta bolbe papia kuné, Gerlin ta ta kinipi un wou kuné, bo sa ku bo sa kiko por yuda. David Kok ta bisa mira aki mucha keda kinan trankilo asina aki, no bai move, bo ta yòn. Ke men tin yei kos ta kome bai Men kèk. ku un kinipi wou, Gerlin lo haya Demis, Geoffrey, tur riba su lista. Bo ta komprondé. Awor den kaso di Demis, mi ta ku bisa bo ku 525 hende ta bis'é join avp. 525 hende, mayoria. 398 hende ta bis'é keda den abogasia, no bai den politik. Basta serka si. Keda den keda den abogacia. 212 hende ta bis'é join Futuro. Basta haltu tambe. Ta basta haltu. I despues 74 ta bis'é bai ku HTC. Por ta por no, ke men HTC tin su hendenan, tin su hendenan ke men. 74 ta bis'é bai HTC i 70 ta bis'é bai ku mep. Ke men pa Demas Ellis mep ta e e ultimo opshon segun loke enkuesta ta bisa. Awor klaro, mep tambe manda su hendenan I mep no a manda kalke hende papia ku Demas no. El a manda e popchi mes mes. Anto esei tambe ta un ròl, depende ken bin pidi bo no. Por ehèmpel di un partido polítiko a manda un hende deskonosí pa bai aserká un tòp di polis pa bai riba lista. Hermano, si bo ke un hende riba bo lista, ta abo komo lider mester yam'é. Bo no por laga Speed bai yama den nòmber di Maritza òf Patrick yama bisa ku Alá a manda punta si bo ke bin riba mi lista. No! Abo komo lider tene ki. Ma i mira Mike man aserká diferente hende ku a subi lista. Ta henter un prep work tin promé ku e reunion tuma lugar. Akinan ta manera ku hals over kop, ey bo ta bai riba mi lista? No, i tin un desesperashon Marisa. E partidonan ta desesperá pa haña hende pasobra hopi hende ta bisando no. Nos a hasi tambe Gino Gulo, e aktual direktor di Wit Gele Kruis, tambe diferente partido a aserk'é. Mi ta kòrda no mas ku Dos of tres elekshon pasá ta of ultimo elekshonnan kada bia mi ta skucha nòmber di Gino Gulo atrobe den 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 ta para pa subi lista pero na final pa un of otro motibu e no ta bai of e partido no ta sigui of e ta bisa no e no a bai dor. E bia aki atrobe Gino Gulo su nòmber ta menshoná. Kòrda bon esun ku nos ta hasi enkuesta p'e no ke men ku nan ta bai. Esei ke men ku nan nòmber ta wòrdu menshoná. E partidonan ta bezig ta reklutando nan. Nan nòmber ta riba kaya. Juist. Por tanto nan no ta bai. No, no, ora bo, ora bo hasi enkuesta, tambe ta pa nan mira kon nan ta pará. Por ehèmpel, Gino Gulo, di esnan ku a partisipá, 351 hende, e gran mayoria, by far, mas ku mitat di e di dos, e gran mayoria ta bisa Gino Gulo, hermano, Keda traha na Wit Gele Kruis. Ke men no bai hinka bo kurpa den politika. Keda bo nechi na Wit Gele Kruis i stay out of trouble. 351. Despues bo ta na 156, dus tiki menos ku mitad, ta konseh'é pa join avp. 81, e di tres, ta bis'é bai ku HTC. 60 ta bis'é join Futuro. 48 ta bis'é join mep. Ke men mi ta bolbe ripití, den kaso di Gino Gulo, 351 hende, e gran mayoria ta bis'é keda for di politik mi ruman, keda bo na Wit Gele Kruis, bo ta masha bon einan, no hala. 156 ta bis'é bai ku avp, 81 ta bis'é bai HTC, 60 ta bis'é join Futuro, 48 ta bis'é join mep. Ke men, esei ta e dos enkuestanan den fin di siman. Unor nos a hasi un otro pregunta, un otro enkuesta start un rato pasá i esei ta riba Jaco Vroegop, e aktual direktor di hospital. Su nòmber tambe ta kanando den, nan ta bisa den wandelgang di mas ku un partido polítiko, nan a aserk'é. Nos no sa si el a tuma un desishon si ta bai, segun ami no. Pero mas ku un partido ta aserkande i as we speak ta purbando tur manera pa hañ'é join nan riba lista debí ku ya ku tin un netwerk hopi grandi na Hulanda, e tin hopi kontakto. E mes tabata polítiko na Hulanda i ta sinti ku e por atraé e boto hulandes i e voto prosedente di e área di kuido, e área médiko, e área di hospital, Saba, IMSA, etcetera. E tin hopi kontakto, mi por bisa, mi konosé personalmente, mi sa, sa ki ta un guy ku ta primi riba su speed dial, e ta papia ku Mark Rutte. Mi ta kere e tabatin mas kontakto ku Rutte ku e gobièrnunan di Aruba e último añanan. Ke men, mi por bisa bo ku kontakto no ta falt'é. Awor. Pero si e ke entregá su futuro, si e ta willing pa bisa boso kiko mi ta laga mi funshon ku mi tin stabil awor komo direktor di hospital kai i drenta e e arena polítiko i kana e kaminda ei pa bira parlamentario òf minister. E ta un un mi sa ta un risiko ku bo tin ku bo tin ku neem mee ta kere huntu ku famia etcetera. Pero echo ta ku atrobe hopi nòmber ta kayendo tambe den turismo, tambe den otro areanan, algun gerente, hendenan ku tin ku ta mondig. Tañando hopi yamada di partidonan ku ta ofresé òf ta pidi nan si nan ke konsiderá pa pa subi lista. Mi sa ku na aeropuerto tambe tin algun ehekutivo na aeropuerto tambe haña e petishon pa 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 si bo ta interesá pa subi lista. Turismo ta keda mi ta kere e un di e partinan importante. No ta konosí si Dangui Oduber lo bai un di tres bia komo ministro di turismo. Mi no sa si esei ta bon tampoko pasobra. Muchu largo tampoco ta bon. Mi ta sinti cu n'e momentonan aki den e situacion cu Aruba ta, nos a bis'é caba poco di, tin algun asunto cu ta na candela. Un ta nos hospital, ta chikito, nos aeropuerto, ta chikito, nos RWZI no ta cla, y nos tin tambe nos a nos a voege bay Nos problema di desperdicio, dump, ta un un situacion cu ora e politico bin bo cas of yama bo, bo tin cu puntr'e con bo tin solucion'e. Nami bo solucion. Nami bo solucion pa por ehempel e hecho cu hendenan hopi biaha hendenan grandi, adulto mayor, mester paga pa nan remedi. E koe ta haci hopi dolo na e grupo di pensionado pasobra nan no tin otro entrada. E Tiki penshun ku nan ta gana, nan ta haña, ke nan tin ku paga asta remedi, siendo ku pa trinta òf kuarenta aña, sinta sinkuenta, nan a aportá kaba na e fondo di azv òf na e fondo di SVB. Awor ku ta mi turno, awor bo ta kobra mi mas. Ke men, einan mi ta kere polítika mester por bin ku ideanan pa bisa boso kiko, laga Speed ku Peter ku ta mas yòn paga un tiki mas, pero laga Mercedes, mama di Speed, i Maria, mama di Patrick, haña su azv por nada, ke no mester paga i ke no mester paga pa remedi. Ta kosnan ku mester pensa riba dje si esei ta un solushon. Pasobra masha bunita mi ta skucha, ah nos tin surplus, surplus! Pero e surplus ei. Pa kara di Hulanda. Pa kara di Hulanda, pero no pa e pueblo. Pasobra pa e pueblo si tin deficit. Pasobra e surplus ei ta di saki pueblo pa saki. Bon ta haña remedi, bon ta haña tòrto, bon ta haña bolbe, bon ta haña nada. Anto e ora nos un bai dilanti pa bunito riba papel. Riba papel nos ta nos ta den blauw, pero e pueblo ta muriendo pasobra nan por haña remedi, nan por haña dokter. Nan ta pueblo ta ricibi nan bon bon, nan a habri porta pa nan. Si kumenta habri porta si pa kachó sali bai riba nan. Pueblo no tin jaarrekening pa nan sa si e surplus ta real o si no. No tin ni jaarrekening ke men e esei ta kono ku mester bai mira den e Anto nan dia nos tabata dilanti. critica, cuestiona tur tempo. Ah, anto ora ta hasi pió. Pió. Imagina bo. Pero anyway. Pero bo ta bai mira kin den ki direkshon e e e e asuntu aki di politika lo kontinuá, lo sigui. Pueblo ta siguiendo hopi di serka si, mi ta sinti ku e partidonan si ta keto, no? No, awor ki nan Hopi ta keto mas, mes. eh, awor ki nan ta kuminsa bira Entonces, un poco atenshon mas. awor ta pa rekluta hende. Rekluta hende, bo ta mira nan kusa para aki, para aya, pega steken Pin, den pin, kone. pinta muraya. Eh, nan kuminsa, nan a kuminsa traha, nan a kuminsa traha. E bandera no no ta dje hopi si manera. Awor no ta recluta saca No, e partido cu mas placa awor kita mep. Nan ta den gobierno. Nan ta den gobierno. Ja. Y, y nan por campaña riba payroll. Ke men tur e coordinadornan di mes nan tin cu campaña. Pasobra si ora gobierno bay cas, nan ta bay cas hunto cu gobierno. Y mi ke menciona esaki tambe no. E hende cu na bo trabou of na bo acha ma tende caba cu tin par nan ta Pascal ta bay e ta e ta bis'é bisa bo di nobo. Ok e ta ripitiendo un kokinan pa bo sa. Si bo tuma un trabou of un contract di gobierno awor aki, awor aki den campaña, tene cuenta cu e siguiente gobierno ta bay kit'é. Ke men no haci bo mes ridiculo. Ok, no set bo mes up for failure pa laga niun gobierno bay nombra bo awo como hefe na bo trabou, na bo contract, paso mi ta bisa bo e palabra fi cabes, e kami señora di di der aki? Omaira. Omaira Lares ta bay ke map na na informador prome, mane gobierno cuminsa cuminsa traha coalicion e meta hibe na gobernador, gobernador ta duna informador, e ta bisa esaki ta e afscheidbeleid. Ta mesun, e mesun map ku el a duna Mike Eman, E ku el a duna e mesun Evelyn. ku el a duna Evelyn despues tambe. E siguiente prome ministro bai e E mesun. nombernan ta kambia. Ke mi a tende ku tin e primintimento di vergunning di taxi etcetera. Lo bida. E minister mi a bisa 50, despues a sali un mail ku yen i. Yen mail ya kaba hende ta kopia den dje kaba, ken ta bai haña ken no. Rumannan. Prome ku bo ke bo ke bestel bo auto pa bo taxi ya e gobierno a kambia kaba i ya nan a trek e in. Pasobra esaki ta afscheidbeleid. Si kai kere naba un vergunning e mester naba masha dia kaba. No awor ku tin kampaña. Pasobra tin yen primintiment di ku asta mi a komprende i nos ta bisa bo kiko kaya ta papia. Ora bon kiko kaya ta papia. Varios koordinador of sostenedornan di serka di Dangui Oduber a bai laga Dangui bai ku Gerlin. I nan a saka potret pa ku Dina grandi rond di Gerlin. Ke men pa mustra Publicamente demostratief cu nan ta cu Gerlin. Segun hendenan di di Dangui, cu awe ta cu Dangui ainda, ta bisa mi cu nan ta rabia. Dicon? Pasobra eigenlijk nan mes a kies, nan mes a bisa unda nan kier trabou. Y nan a haya. Y nan a haya trabou caminda nan a pidi. Pero, pero. Nan a lubida un detaye chikito. Un di, no, un di nan, un di nan a bay lobby cerca Chris. Anto el a lobby pa un vergunning taxi. Si. El a haye. El a haye. El a haye. Anto kiko pasa? E otronan tambe ta ke. No, ora ku nan mira e gai ku su baraha di dòlars, pasobra segun bo ta 500 dòler pa dia ta gana, segun, pasobra e dia aki ta pasa taxi riba bo. Jerry Joe ke mata Ki mi. ora mi topa hende di ta, e, e, mi, algun bròder di taxi, nan ta, nan ta lubidá kiko Patrick a bisa, ku e ta gana 500 dòler pa dia. Pero anyhow, ayera by the way, dor ku bo a drumi, mi a yama bo, bo no ta kohe telefòn ora mi yega. Mi a yama Benny, e ta kohe telefòn. Tambe ta drumi bisa ku bo. Sí, claro. Despues, anochi ta pa hende drumi. No, anochi no. Ora bo a baha for e avion kuator. E ta drumi ainda. E ora mi a sali mi a para den rei huntu ku e turistanan pa kohe un taxi. E mi hendenan kohe un taxi, a bin baha kaminda mi mester a baha. Asina ta. Pero anyhow, kon tal ku Nan a kobra bo si? Si, nan a kobra. Mi ta paga. Anto. E gai ta konta dòler. E coordinador di Dangui ta baraha y baraha. Mi ta manera nan bisa mi. Ora ku nan mira e baraha di dollars ke e brother tin, so nan tur ta ta brother. Ante ora ei nan a bai saka Dangui. Anto nan bisa Dangui, ey. Nos tambe ke. Mi tambe ke verhuur taxi. E ora ei esei no a logra. Anto ora nan mira si bo no nan verhuur taxi nos ta bai. Awor nan a bai, nan a bai ku Gerlin, pero Gerlin no por duna nan nada. Pasobra Gerlin ta oposishon. Y awo caya ta papia, cu bon, caya ta papia, de straat vertelt door, cu aparentemente Raiz a priminti nan vergunning di taxi, awo tur ke bay cu Raiz. Asina caya ta papia, cu fresco fresco djawe. Nos siempre check e mailnan cu nan manda. Nos mester wak si den mail ni tin nomber di e coordinador, ex coordinador di Dangui, cu tambe ta buscando pa haya vergunning, pero amigonan, cora ki mi a bisa bosnan, e ministro, aunke ke tin e poder pa duna awe awe, pero e nabo un vergunning. Durante e afscheidbeleid ta cuminda pa gobernador trek e mañan. Y bo tin chance bai, prome cu bo dal pa prome trip di taxi, bo tin cu saca hoy placa pa bo paga corte, paga Abogado, abogado. kico, pasobra nan ta bai trek e in. Por ta bo ta yega bek, of por ta bisa no, bo tin cu reconoce pasobra e tin e poder pa duna bo, of no. Ya, bo ta paga 25 mil florin na abogado trankilo ora. E ta demisionario, minister demisionario, ki men nan ta den un despedida. Y ta lopende zaken, e vergunning taxi na den dje. O di repente bo tin 50 taxi pa duna. Ya. Na conté, no? 50 bij 4, bo sa cuanto voto eh, eh, nan por haña. Y, y, Famia. Famia por join, etcétera. Pero laga nos ban mira, un desarrollo, paso awor i meneer Pieter bisa, MEP ku Raiz tin placa pa campaña, paso nan ta den gobierno, nan por duna cos, nan por ofrece cos. AVP, mas, Acción 21, Gerlin, nan no por ofrece nada, nan ta oposicion. Nan por primintí bo un koko, por ta nan no tampoco by the way, pero primintí nan por primintí bo, pero duna ta mep of raíces den gobierno. Así como di ku den asunto di dep tambe tin poko ko poko keskes nan ku vergunning nan ku ku tereno ku nan ta dunando of ku nan no a duna awor nan ta dunando nan ta pushando y mi ta comprende ku probablemente un investigacion a cuminsa. Of lo kuminsá den dep tambe den e siguiente dianan. A parse ku ya kaba keho bai na DRH i nan ta papia di OM ku tambe tin un kuestion ku tereno, un tereno riba Sasaki weg spesífiko ya banda, un prime location ku nan lo a kita. Awor tòg nan ke duna un hende. Mi sa, segun mi Evelyn a pensa ku e ta bai leu for dep, anto dep ta bai bon su so. Pero bo ta kere di berdad e ta leu? No, e ta bisa Un wega el a hunga. E ta hacié, pero e torna, tur koko pasa, esun ku ta tene kita placa ke traha. Awel, Jaime Cruz a bin dan, el a bai. Nan a kore kuné. Tin kaso den korte ku mester bin tiene ki uitspraak. Ba pone Marlene Derksen, el a bai ku zwangerschap verlof. Verlof, el a bai duna luz, el a baby. I awor ki tin yen investigashon interno, a pone Raymond Maduro, e gai Maduro bai di mep, a bai na kabes, en ke firma nada, pasobra ta sinti e kaya ta hot. I i i tin un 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 gai ku ta ta haña hopi tereno tempu di avp, i awor ki tempu di mep atrobe tin manera suerte, loke en tin suerte ku en tin suerte ku e ministernan, aparentemente tin suerte ku direk direktiva di dep. Anto awor ki intern nan ku nan a kuminsá un koko tambe por destapá. Y bo end up den scochi di Evelyn paso ta bo, bo ke bo ta hala leu, Bo ta keda politikamente responsabel pa e maneho di infrastruktura. Ke men no, bo por bisa ki bo ke, bo por purba laba man, si bin un otro kaso di investigashon den dep, e ta kai den skochi di mep. I esei ta lokual ta n'e momentonan aki por spera den e siguiente dianan tambe. Mientras tanto shownan, awor ei pa basta rato hende di Madiki ta rabia no, Eagle tambe. Koriente a bolbe bai. Koriente a bai, awor ku pa colmo esei ta loke pasa, pasobra kinan el a mane bai bin bek. Nos danki Dios ta keda ku e computer ei den si pa seguridad nan me a paga. Pero nos a keda den aire. Dios Pero gracias. awor ki hendenan di Madiki ku Nan no tin. Eagle no tin koriente. Dje ocho di 58 di kende bai. Si, e ora el a bai. E ora ke el a manda un depki den. E ora. Ke men hendenan ta komi ta kere bisa sera bin kaba bek pero nan ta rabia. Nan tin nan tin rason pa rabia. Ke men i nan tin streno ku lamber tampoko. Ja. Di Yobe e e por ta e yobida a pisa mucho riba e wayanan. No, pero nan ta bay pisa bo diski dikon. Abo tin un kere. Don't worry. Por ta e totek sali bo riba dje, riba e waya enton el a el a el a burn, el a burn. Pero nos tin mas informashon shownan, no pa bo sa, nos tin mas informashon. Prome ku nos kontinua mi kier a djis korda bo ariba off lipstick. and Heels Fashion Aruba. Esaki ta Arubra, Arubra. E lugar aki ta un lugar ku ta e paña di Brazil. E ta keda na Tanki Leender, pariba di Cafeteros einan, den e mall einan, net pariba di Cafeteros einan. Bo ta haya e lugar aki ku pañanan pa hende hòmber i hende muhé. Bunita paña, bo ta haya bikini, bo ta haya shimis, jeansnan di Brazil, masha bunita mes. Manera bo ta mira e imagennan aki, esaki ta e lugar ku yama Off Lipstick and Heels Fashion Arubra. I tin termo tambe masha bunita, tin tas tambe. Pasa buska di bo, tin shortnan di jeans i jeansnan largo. Paña pa bai lamá. Bo sa, bo bikini i e loke bo ta bisti riba dje pa bo bai beach. I pa hende hòmber, bunita bermuda pa bai lamá. Bunita bermuda. Bo ta haya tambe e e e shirtnan pa bai lamá tambe. Tur kos nos tin pa bo aya na Off Lipstick and Heels pariba di Cafeteros einan e ta situá pañanan for di Brazil ta warda bo. Meskos nos kier a korda bo tambe ariba Pepe Margo ta den Wilhelminastraat. E rum y e liqueur traha na Aruba completamente for di e proceso cero te proceso shen por shento. Anto e ora ey nos ta keda na Wilhelminastraat. Eynan nos ta situa y nos ta warda ariba abo pa asina abo pasa busca pasa busca bo Bòt di ròm, pero tambe bo likeur i haya un rekorido den e lugá aki. Bo por haya bo rekorido kompleto pa bo haya sa kon a yega na e ròm. E ta den un lugá monumental, ful renobá, ku bo por basa bishitá. Nos ta warda bo i ta un ròm di Aruba. Tambe un rato mi kier rekorda bo riba Dòkter Patrick van der Linden. Sí, Dòkter Patrick van der Linden ta un siruhano ku ta di Aruba Plastic Surgery i nan ta hasi diferente operashon pa hende hòmber i hende muhé pa bo hasi e toke ku bo ta falta òf loke ku bo kier òf ku bo a soña kuné na bo kurpa. I bo por tuma kontakto kuné libremente. Ku Dòkter Patrick van der Linden na number di telefon seis nuebe nuebe sero kuater nuebe nuebe. Esaki ta pa un konsulta. Sei, hasi bo kambionan ku bo ta deseá pa bo biba manera bo kier. Abo ta disidí. Tin hende bisa, ah, mi mester hasi nada. Wèl, otro si. Pues, si abo no, otro si, i pa nan ta sinti nan bon si nan hasié. Oxi Plus. Kòrda bon ku Oxi Plus Kuater kapsul pa dia ta laga bo biba bon. Anto na Botica Santa Cruz nos ta warda bo. Botica Santa Cruz ta wor ki bo ta extra sample, extra sample ora bo kumpra bo Oxi Plus na Botica Santa Cruz. Pues no lubida. P'esei buska di bo i kuater kapsul pa dia ta bon pa bo bista, pa bo sirkulashon di sanger, pa bo kolesterol, triglicerides, tur e konan aki i duna bo energia ku Oxi Plus. Buska bo Oxi na Botica Santa Cruz i obtené samplenan gratis. Probechá! Tambe Island Finance t'ei ku e suma di plaka ku abo tin mester pa bo hasi bo soño bira realidat. Tin bia bo ke kumpra kosnan i bo no sa kon pa yega na e plaka. Wèl, Island Finance ta yuda bo te ku 30 mil florin. Bo por habri un negoshi, bo por kumpra un outo, etsetera, i bo ta paga poko poko. Nan t'ei pa yuda bo pa hopi aña kaba. Tambe Smart System Security tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Nan tin patruya riba kaya. Nan tin diferente sistema di seguridat di alarma ku pa bo e ta importante. Kosnan ku bo por kanda kuné na bo kurpo, bo ta primi e boton, si algu sosodé, nan ta manda patruya. Nan tin sistemanan ku bo ta, ora bo primié e ta asta aktivá un kamera den bo kas pa nan vòlg bo miéntras ku yudansa ta na kaminda. Tur esei ku Smart System Security, 588 4259. Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó. Abo mes por buska bo bòter pa flit tur loke ta kaba ku e muskanan. Bo ta haya bo bòter spesial, bo mes por spuit pa e karpatanan, pa raton ku djaka. Tur esei nos tin e konan spesial pa abo mes hasi uso di djele na bo kas. Bo por yama nan tambe 588 4000 libremente. Esei ta Primito Pest Control. Tambe mi ker a bisa bo ku um, Kooyman tin tur material di konstrukshon. P'esei, bishita Kooyman, arma bo kas paden i pafó ku tur e materialnan di Kooyman pa e fin di aña aki. Restaurantnan di Wine and Dine, nan ta keda na diferente parti di nos isla. Área turístiko, bo ta haña Mumba, Hadicurari, Fishes and More. Tambe bo por haya em, e Salt and Pepper, bo ta haya Tango. Meskos bo ta haya tambe e aki na playa, Que Pasa, bo ta haya e Café de Plaza, Surfside Beach Bar. Pasa bishita nos, nos ta warda ariba abo awe. Aruba tambe, mi kier a bisa bo ku AirTag di bo airco. Bo ta buskando un airco nobo, AirTag tene pa bo. 583-9944 i nan tin ganga ariba e airconan na e momentonan aki i asta den e luna aki di oktober ku ta luna di Halloween nos tin ganga spesial ariba nos airconan. Esei ta ku AirTag. Apex Barcadera, bo mester santo pa basha, santo pa pleister, awel tuma contacto cu nos, nos ta bin deliver e cement pa bo, e santo, e bloki, e pavers, e klinkers, tur nos ta handle pa bo. Post Aruba NV. Post Aruba NV ta duna servicio corporativo na bo compania. 5920804 ta e number di telefon di Post Aruba NV. Haci uso di nos servicio. korporativo pa bo kompania. Blossoms Restaurant, luna di oktober, 20% di deskuento pa lokal. Kiko mas bo ke? Bo hasi aña? Awel, invita tur hende bin. Kome den mesa di tapiaki, abo mes ta envolvi den e ambiente huntu ku e koki. Esei ta algo hopi bon. I E kòkinan ta entretené bo, bo ta hari, bo ta gosa, bo ta kome kumida fresko traha bo dilanti. Esei ta na Blossoms ku ta warda riba bo. Reservá awe 586 3388. 165 ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente ku bo vehíkulo, bo ta yama 165. Nan ta bin dokumentá e aksidente. Nan tin ekspertonan riba kaya ku ta handle tur kos pa bo. Esei ta 165 di forenses. E tur kos ta bai na bo seguro i tur informashon, e proseso pa drecha ta bai mas rápido. A to Z, Roof and Home Restoration. Si bo tin problema ku dak di kas, dak di negoshi, yama e dòkternan. No laga awasero pasa bin aden anto kousa daño na bo kosnan paden di kas. Yama nan awe, 741 4810. 741 4810. Esei ta e numero di telefon ku bo tin ku yama. Atco Heavy Equipment. Ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, pa hiba un container di un lugar pa otro. Tuma contacto cu nan pa nan yuda bo. Office Systems Aruba, e supermercado pa tur cos di oficina, e supermercado pa tur cos di school. Pasa un rato na Frankrijkstraat. Nos personal ta amabel y ta cla pa yuda bo. Tambe Office Systems Aruba kier a bisa bo cu Nan tin e stoel di sit on this. Esaki ta un stoel ku bo ta usa i ta kuida bo lomba trahando oranan largu, bo lomba no wòrdu afektá. Nagico ta e seguro ku abo tin mester. pa bo vehíkulo, seguro di bida, sigurá bo propiedat, seguro di entiero, bo por sela for un bundel kompleto i esei ta ku Nagico su seguro. CarQuest! Bo ta buskando piesa pa outo, bo ta buskando wiper, tapi wiel, tapijt, etc. Awel, e ora ei CarQuest tin tur loke bo mester. Bo ke service auto, nos tin tur loke bo mester. Oil filter, azeta, taira, bateria. Yega, CarQuest ta warda riba bo. Fast Ticket and Branch, 583 5353 ta e number di telefon di Fast Ticket and Branch. Anto, um, nos ta bende bo ticket pa bo bai biaha unda ku bo ke rond mundu. Bo di, bo ta, bo ta sinta ku nos na oficina, nice oficina, nechi, anto nos ta papia ku bo, bo ta papia ku nos i nos ta sera e fix e ticket pa bo. Kompania serio. Ecogas tin bo bòter di gas. Si abo bo gas a kaba, bo ta bai na tanki flip, pasa na bentana, paga, nos mes ta saka e bòter, pone un bòter yen pa bo. Meskos na San Nicolas patras di ex planta di refresco. Ecogas pueblo ta contento cu nan. Y na Campeon bo por core yega un rato bay busca bo pisca. Na mochi, jampou, pargo, brazi, pisca cora di plato, filet di pisca, si bo ke tene di hueso pisca, tin filet tambe. Cabes cu one stick pa prepara sopi, kico mas bo kier? Bay na Campeon. Si bo yo pica tempera masha gusta mes. Nos ta warda bo, no lubida. Nos ta kontinuá ku mas informashon pasobra for di Hulanda nos kolega Brian Koolman tabata tei i tei ke Dubai i a hasi un siguiente reportahe pasobra tin un situashon kaminda ku den parlamento hulandes nan ta preokupá ku e forma ku Aruba ta atendiendo ku e personanan di Venezuela. Esta ilegalnan, etcetera, hendenan ku ta residensiá akinan. Awel, laga nos skucha un ratu kiko Tweede Kamer tin di bisa pasobra e persona aki tabata basta kritiko, Pascal. Sí, e ta Hulanda ke pa Aruba trata e venezolanonan ku ta bin pidi asilo na Aruba, trata nan ku fluwelen handschoenen. Anteori mester baha de la mola, no? Si bo ke pa mi Bira e kas pa tur venezolano, bo tin ku bin traha luga pa nan i bin ku plaka, pasobra aki no hay kama pa tanta hente. Òf nos ta laga tur e venezolanonan bin Aruba, pone nan riba KLM, manda nan Hulanda, se kabó. Anto ori abo bai atendé ku nan e ori komo komo Meskos ku bo atendé ku tur e otronan e bo. Ukraina, ku tur e paisnan ku ta bai asielzoeker na na Hulanda, wèl ori bo ta tuma e venezolanonan tambe ori pa bin seka bosnan. I cambia boso pannenkoek pa arepa. Por. Ke men cachapa ke koni ke men e e e e ta fácil pa por bisa Aruba Kòrsou bosnan bai kibra boso boso pia ku ku e esaki. Ku placer nos ke hasi ke men nos ta hopi serka di di Venezuela nos tin hopi relashon ku Venezuela pero nos no por tuma 38 39 miyon hende pa bin riba un isla di 110.000 habitante, ku ya kaba nos tin un hospital ku ta chikito, nos tin un aeropuerto ku ta chikito, nos tin un RWZI ku no por prosesá e awa sushi ku ta bai, nos tin nos tin e problema ku desperdisio di dump i kisas nos por pone un punto aserka pa Hulanda bisa nos tin otro problema ku utiliteitsbedrijf ku awa ku koriente ta bai om de halve klap, om de week aki na Aruba. Kiko un chinchan oko, koriente a bai. Pap pap awo awa ta bai. Anto ri Ta kon bo ke pa mi bin hinka bin ku mas venezolano bo bin traha i of biba na Aruba pasobra Hulanda kier. Hulanda mag kier hopi kos pero ora Hulanda mester pone su boka unda su plaka ta. Pero laga nos skucha e parlamentario aki di Hulanda. Aki na Hulanda parlamentarionan hulandes ta sumamente preocupa cu e desaroyo riba nos isla, specialmente ora ta trata di temanan manera deportacion di venezolanonan. Tur esaki relaciona cu un raport cu a sali ultimamente di Amnesty International caminda cu ta indica claramente cu Aruba haña un dikke onvoldoende. Parlamentarionan hulandes ta preocupa y nan hasta hala atencion y manda un cantidad di pregunta na Staatssecretaris señor Salsebo. Nou ja, kijk, was heel duidelijk in het artikel van Amnesty dat er vanwege de non-refoulement principe dat er sprake zou zijn van het uitzetten van mensen, Venezolanen in dit geval, Naar, naar het land waar ze vandaan komen. En het non-refoulement principe houdt echt in dat je dat niet kan doen. We hebben daar afspraken over gemaakt dat je mensen niet terugstuurt naar landen waar er mogelijke vormen van mensenschending is en of hun veiligheid in geding komt. En nou ja, dat zijn zorgelijke signalen en ik denk dat we daar hele duidelijke afstand moet, van moeten nemen. Ik bedoel, je, je merkt ook dat dat het niet, gewoon niet kan. Hè? Je, je merkt ook dat Amnesty ook een hele duidelijke lijn heeft gemaakt, ook al eerder ook met Curaçao. Hè? Dat ze daar ook heel duidelijk hebben gezegd van ja, er vinden dus zaken plaats waarin ook de Nederlandse overheid financiering doet voor de deportatie van, van die vluchten. Nou ja, wij als Nederland mogen daar echt niet aan meedoen. Ongeacht als die wet aanwezig is of niet, ik denk dat we met of zonder wet het helemaal niet toe mogen staan dat vluchtelingen die wegvluchten van hun land om, onder erbarmelijke omstandigheden, die niet zich veilig voelen in hun land, die opgejaagd worden in het land, zeker ook naar aanleiding van de afgelopen verkiezingen het heel erg moeilijk hebben, ja, dan mag je die vluchtelingen gewoon niet terugsturen. Je moet die vluchtelingen beschermen. Je moet wel goed kijken van oké, wat is de situatie van die vluchtelingen? Dan moet je echt inderdaad ook gewoon goed onderzoek in doen. Maar op het moment dat vluchtelingen hulp vragen, hulpbehoevend zijn, ja, dan mogen wij dat niet weigeren. Dat mag Aruba niet doen, dat moet Curaçao ook niet doen. En Nederland moet daar al helemaal niet in meedoen in het faciliteren daarvan. Ja, daar heb je ook acht vragen gestuurd aan de staatssecretaris. Absoluut. En ik ga ervan uit dat de staatssecretaris dit hoog op de agenda plaatst. Dat hij het ook heel erg belangrijk vindt dat wij een humaan beleid hebben. En dat hij zo snel mogelijk ook antwoorden gaat formuleren op de vragen die ik gesteld heb. En op het moment dat ja, daar nog vervolgvragen voor nodig zijn, omdat de antwoorden daar niet voldoende antwoord op geven, ja, dan zal ik dat zeker niet verschromen. Dat, kijk, ik denk dat juridisch ook zeker onderzoek moet plaatsvinden van, nou ja, hoe, wat, wat, wat zijn de juridische kaders binnen het geheel. En op het moment dat de juridische kaders overtreden worden, en ik ga er eigenlijk wel een beetje vanuit dat dat het geval is, zoals ik het terughoor vanuit het rapport, teruglees vanuit het rapport van Amnesty, ja, dan dat, dat de staatssecretaris daar wat van gaat vinden en dat hij tot actie komt om dit recht te trekken. Grote zorg. Absoluut. En met stip nummer 1, ik denk dat we nogmaals vanuit een humaan perspectief het echt niet kunnen maken dat het huidige kabinet dit toelaat. Dat vluchtelingen die hulpbehoevend zijn zonder meer worden uitgezet naar land waar ze heel erg onveilig zijn en met alle gevolgen van dien. Parlamentario Raul White di e partido GroenLinks PvdA tin un mensahe directo p'e gobierno di Aruba actualmente mirando cu no ta contento con ta atendiendo cu e topico di deportacion di Venezolanonan ariba nos isla. Nou ja, kijk, de Arubaanse regering wil ik ook vragen om heel erg secuur om te gaan met het non-refoulement principe. Dat geldt natuurlijk ook voor de Arubaanse regering. Ik ga ervan uit dat ze zorgvuldig ook afwegingen maken, dat ze zorgvuldig ook hun humaan beleid daarop op, op afstemmen en dat ze goed kijken van wat is het verschil tussen vluchtelingen die in moeilijk, vanuit moeilijke situaties terechtkomen en dus het recht hebben om geholpen te worden ten opzichte van anderen. P'e oficina di binticuater ora dot com, situa aki na Hulanda, for di Tweede Kamer. Mi nomber ta Brian Koolman. No lubida cu nos ta e prome den noticia. Completo ruman, asina mes, nos ta e prome den noticia. Nos ta pendiente, pasobra nos tin un informacion tambe awe Nos amigo Wendrick Cecilia a defende su tesis den Universidad di Aruba. Pa su derecho, su estudio riba derecho, riba, riba ley. Mi hombre kita, e ta, e ta manera, e ta manera un pulpo tambe, e ta campaña, e ta siña, e ta bon prepara. Awor ta abogado, ta hurista den caso aki. Slag awe pa hurista, ke men nos colega Marco Espinosa pone extra gel den cabey awe pa e cubri. Pa scucha e tesis di. Pa scucha tesis di Wendrick Cecilia awe na Universidad di Aruba. Hey, Marco, Marco word di mas style ku, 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 ku Wendrick. Pero laat escucha. Marco, adelante, bota na Universidad di Aruba. Papia ku nos un rato. Patrick Speed, danki pa e pase. Nos ta na Universidad di Aruba. Awe ta un dia importante pa partido avp awe. Avp ta conoce naturalmente tres persona cu tin e titulo di Meester in de Rechten. Parlamento mes, pa bo tin un idea, actualmente tin cinco Meester in de Rechten, pues e ta un scarsidad Ku bo ta mira den politica. Awe, Wendrick Cecilia a logra hal su meester in de rechten ta kumi aki na universidad pa nos kombersá riba e logro aki. Wendrick, bon tardi, konta nos un dia importante pa bo. Felis atardi Marco, felis atardi Patrick Speed. Comunidad di Aruba un felis atardi. Pa mi ta un un placer. Awe ta un momento hopi special pa mi. Awe mi por a corona mi trayectoria academico caminda cu mi a finalisa mi masters na Universidad di Aruba den area di ley. E tabata un trayectoria largo, e tabata un trayectoria hopi intensivo, pero awe nos a finalisa esaki. Pa mi ta sumamente placer, sumamente honor awe den e comunidad di mi famia, di mi amigonan, di lider di partido Mike Eman, di coleganan, pa por a defende mi tesis. Mi tesis tabata tin como tema e instituto di ombudsman. Nos a bai wak e ley, nos a profundisa nos mes den e ley y wak si berdaderamente e ombudsman tin e proteccion legal ku e por funshoná imparsial, independiente i profeshonal. I esei ta e título di e tesis awe i mi ta sumamente kontento i i honrá i agradesido ku tur esnan ku a kontribuí pasobra bo logro no ta di bo so, bo logro ta un logro kompartí ku bo amigonan, ku bo amistatnan, ku tur esnan ku a invertí den bo. E sentido di awe ta un sentido di gratitut, Marco. Gratitut na tur esnan ku a kolaborá, ku tur esnan ku a invertí den mi, ku tur esnan ku a guia mi den e proseso aki. Na Universidad di Aruba, na pia di trabou den fraccion di avp, lider di partido, organisacion di partido avp, sosten di mi coleganan, mi famia, mi ruman, awe ta un logro pa nos tur, Marco, y nos ta sumamente contento. Parlamentario o minister? Realmente den e sala cu ta tin awe ta tin examinatornan di alto releve. Mira hasta señor Luciano Meliard cu a yega y haci un tambe un scriptie riba e tema aki. No, sigur, sigur. Nos tabata tin tres examinator, dus tres persona ku ta bai evaluá e produkto ku bo a entregá. Bo tesis ta wòrdu evaluá na Universidat di Aruba dor di tres profeshonal, dor di tres dosentenan den e ramo di leinan estatal, leinan administrativo i Luciano Miller ta un eksponente tambe den lokual ku ta trata Staats en Bestuursrecht na Universidat di Aruba ku tambe ta ta parti di esnan ku a evaluá e tesis i skrepsi ku mi a presentá awe. I hopi contento pasobra e tema ta uno relevante. Un di october ta te fecha unda cu nos prome ombudsvrouw a wordo huramenta, a wordo benoemd den Parlamento di Aruba y awe nos por a e ley cu ta garantisa e funcionamento di e instituto di ombudsman, awe nos por a evalue, nos por a scrutine y nos por a agrega tambe perspectivanan nobo. Kon nos por bai adaptá e lei aki pa garantisá e instituto aki pa e por funshoná debidamente den benefisio di e komunidat di Aruba? I awor kiko bo ta bai hasi, Wendrick? Kiko ta next? Paso bo ta bai sigui studia, kiko ta bai ta e siguiente pasonan? Mi ta kere e ta un pregunta hopi importante pa mi. Pa mi ta un momento di reflekshon propio, pero si ta un momento tambe ku mi ta bai hasi kompromiso pasobra tres aña pasá, mas o menos kuater aña pasá mi a disidí ku mi ta pone mi konosementu, Mi talento, mi don, e forsa di mi hubentut na disposishon di mi komunidat. Mi a hasi esaki pa mi komunidat, mi komunidat a aseptá mi, mi komunidat a brasá mi i nos ta tres aña despues. I no ta tres aña ku nos a sinta ketu, ta tres aña ku nos a sigui profeshonalisá nos mes, prepará nos mes, kapasitá nos mes, pasobra e mesun pashon, e mesun pashon di e hóben di kuater aña pasá a keda. Solamente biaha aki ku mas konosementu, ku mas kapasidat, Nos a prepará i e momento ta awor, Marco. E momento ta awor ku un biaha mas mi ta presentá na komunidat di Aruba mi konosementu, mi talento, mi forsa, mi energia, mi kapasidat intelektual na disposishon di mi komunidat, pasobra e momento ta awor ku Aruba mester bai konosé un desaroyo distinto na lokual ku el a eksperensiá sigur e último tres añanan aki. Danki, Wendrick. Danki na bo, Marco. Te despues Wendrick Cecilia conversando cu nos bibo aki for di Universidad di Aruba. Un biaha mas Aruba tin un meester in de rechten nobo. Su nomber ta Wendrick Cecilia awe. Naturalmente tambe celebrando cu famia, e famia di avp tambe aki na Universidad di Aruba pa asina aki celebra e logro aki. Un biaha mas mi ta net a explica bo Patrick. Hopi bia nos ta pasa riba cifranan. Mi sa Aruba tin actualmente cinco meester in de rechten di parlamento di e 21 miembronan di parlamento actualmente, entre otro Mike Eman, Arthur Dowers, Gerlin Croes, Ryson Santos Nascimento y e oh, ex presidente di parlamento Edgar Vrolijk. Nan ta e cinco meester in de rechten cu tin. Awe avp mes riba su lista di 29 miembro, tabata tin antes tambe diferente otronan, pero actualmente mes Te con leu cu nos por sa, tin tres awo cu ta meester in de rechten, Mike Eman, como tambe Arthur Dowers y awo Wendrick Cecilia tambe cu e logro aki. Pues asina mes nos ta bay keda mira e pasonan di cerca, manera bo sa, Campaña electoral ta poco poco bayendo un poco mas agresivo riba caya y asina aki tambe nos di 24 ora dot com tey tur caminda unda cu tin noticia importante. E momento ta awor! Completo. Completo. Campaña cuminsa awoki Wendrick Cecilia oficialmente por usa e titulo di Meester MR delante di su nomber. E ta un hoben hurista y candidato di partido di Pueblo Urbano avp. Su pasion pa yuda su proximo, su prohimo a hib'é na ta un di e fundadornan di e tienda di ley na aña 2018. El a gradua na 2019 for di Facultad di Derecho di Universidad di Aruba. Na aña 2021 a tuma e curashi y determinacion pa subi e lista berde. Durante ultimo eleccion, Wendrick Cecilia a logra convence 482 ciudadano cu nan voto, profilando su mes den e top 10 cu mas voto di tur e 29 candidatonan riba lista di avp. Na october 2024, el a logra su titulo di Meester in de Rechten y ban mira kico ti pasa cune durante e siguiente eleccion aki. Uno no ti pone, mester wak un rato, bo mesa e e ta kere den tur partido awoki bo ta bai tin e e reto ei. A scucha Mike Eman cuminsa bisa no no worry cu number, so cualkier number bo haña, si bo haña voto bo ta den. Pero e berdad ta cu mayoria hende ta worry cu number. Nos ta pidi tur politico no primin, no lider politico no priminti niun hende number tampoco. Pasobra. Si no bo ta haña pa duna Kandidato numero dos, Pete Andrade. Kandidato numero dos A, Patrick Pascal. Dos B, Alá Delorme. Asina bo ta keda bai. Pa tur haya dos. Tur hende keda dos. Bo ta haya dos A, dos B, dos C. Pero tin hopi kos ta, nan ta bisa kom erbij kijken ora bo ta traha lista i bo tin ku ta tene kuenta ken bo ta kere ta haña voto, e kompromiso di e persona ku partido, etcetera. Dus Ban wak den mep tambe bo tin hecho ku awor ki Xiomara Maduro ta number dos, pero den voto Dangui ta number dos. Ke men i probablemente Dangui ta bai pidi of exigí of pidi pa e bai number dos. Mi ta wak kaba suena bo saka potret ke dede asina i ta un mensahe di e number dos ta bin i i Glenbert ta number tres den kantidat di voto. Ke men Xiomara mester. Xiomara bo diku bo ta poko pisa bo diku schuif. Bo diku schuif un tiki bai abou na number cuatro i. Toontje lager tambe. Si, paso. Si bo ta na Aruba bek so i ta kumi abo bai yega huntu kuné den avion bo di no wanta wanta mi a bin for Colombia el a bin for Merca. Pero ta el a bai si el a bai el a bin bek en ta ta e djabièrnè nan a represent'é si djabièrnè nan a representá bo. Na Villa Flolarina. Sigur no. Nan a representá bo tene. Si. Pero shownan un rato asina aki nan ta bisa mi ku asta den e área di deporte tambe nan ta serkando hendenan pa subi lista den e área di deporte. Tur esei bo mester tin no, ok. Pero no buska hende dede largo pa pa representa deporte pasobra e plaka ta bai den nan sako pa bo sa, pa bo sa. Anto tambe nos ta yando tambe reakshon, ey wak e asuntu di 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 By the way, e, e, Wendrick, sigui studia pa bo ta haya mas título dilanti bo nomber, ne? Ne? Pasobra e ta bon. E ta bon, manera ora bo ta bira mas ku Arthur Dowers. Meester doctorandus, ke men DRS, MR, DRS. Ne? Sigui studia, ruman, bo ta yong. Sigui studia. Bo ni Pabien. pura. E, e asunto di awa sushi a bai fo'i man, a bai fo'i control. Imagina bo. I, i, i te bia gobierno mes ta hasi konan aki pasobra eh, nan por keda kla ku RWZT. Nan no por keda kla ku RWZT. P'esei mes nan a disidí ora di duna sierto tereno hende oké pa basha awa. Anto no awa, awa di pos, hori stinki, awa di pos, awa séptiko. Um, i e ta bira un molester pa e habitantenan ku awor ke kusa graba gewoon. Ma mira mi amigo Herbie Merryweather tambe a hinka un limpi limpi el a hinka. El a yama mi, mi ta na Colombia, el a yama mi tambe, a kombersá kuné un rato. I, i, i e ta, el a sin miedo el a bai. Ora bon, e, e, Herbie Merryweather un gai sin miedo. Esaki tambe ta na Alto Vista, truck ta bai ariba atrobe, ke benta tur Bashamento di awa na caminda pa bay Daimari tambe tin. Tin un otro video mas inanan. Zoom si bo por tambe. Um, um, pa nan wak esaki ta un otro truck tambe. Nan ta kere ku hende wak no. Pero hende ta graba nan. Mira nan ki esaki ta un otro truck mas. Esaki ta caminda pa bay Daimari tambe tin bashamento di awa vis di, di pos. Ki men RWCT Mane gobierno ke bo tin plaka, nan me disidi, nan a kumsa kobra binti dòler, awor miho bo sera RWC tinu man ruman, pasobra awor ke awa di pos ta bai hespat tur kaminda riba Aruba. Nos a bira e e One Shete Island, e konosé mi asina, anto ta na wèrki nos sisa ta. Ku nos por hende ni awa sushi. I ainda falta, imagina bo, nan ta bezig ta kobra na San Nicolas, Cerro Colorado, Pascal. Sí. Um, bo mesa dor ke, dor ku nan ta kliente di dje bufete. Ante ora gobierno di no, um, nos tin un deber, nos mes tin sa koba e e, e riool te RWZT. Ora ku nan flush e nanan, ta kon te para bo bou na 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 Zeewijk, paso e ta bira un problema. Pero anyhow, gobierno di nan ta handle e. Pero esun di ko, nan a duna, nan a bisa ke ta keda kla, ta bes un aña ke lo a keda sera, no? Sí. Esun a priki bos. Un aña. Nan a bisa, Un par di siman. Minister a bisa ku den dos siman e ta kla, minister ta kere lo bai, despues di seis di december, i ainda e lugar no ta kla. Ya, pa boso sa. Pero tambe, nos tin un reportahe awor aki di un oyente fiel ku a hasi 85 aña. I su selebrashon a bai man den man ku enfoke. Amo ta vòlg nos tur dia i nos ta atmirá, nos ta apresiá masha hopi mes kon e ta vòlg nos tur dia. E ta pendiente meskos ku hopi hende mas i su famia tambe ta, bo sa ku na hopi kas mi ta topa ku hende riba kaya, ora nan wak nos nan ta bisa nos, ey tende mèrdia. Problema. Mi di ta ke pasa? E di na kas niun hende por molestia na kas di diesdos pa dos. Pasobra nan no ke pa niun hende papia den kas, nan no ke pa niun hende bin bishita na nos kas, bishita kas, niun ko pasobra mi mayornan ta klabá dilanti televishon. I nos ta apresiá esei masha hopi men, kere mi. I nos ta nos ta enjoy kinan tambe. Claro. Nos ta enjoy. E koke pa nos ta alegria. Bo comprende? Pero eh, señor Nicolas, Boy Nicolas. Boy Nicolas a hasi 85 aña y nos a bay trece pabo un tiki di su celebracion con el a bay. Tiki pabo. M'a nace na Boneiru, pero m'a bin prome cu m'a haci un aña, mi mayornan a bin Aruba, asina ta mi tin 85 aña biba na Aruba. Sí, mi ta casá, mi casá ta antes mi Elena, su nomber mes ta Maria Magdalena Nicolas Dirks. Mi tin seis yu, sinku ku mi señora i un den banda. Despues di skol mi a kuminsá laborá na Spritzer en Fuhrmann na San Nicolas. Despues mi a bai ku fakansi Boneiru, mi no a bin bèk, mi a keda komo kasi un aña na Boneiru. Ami ta parti di Kunuku Bieu. No saliña. E secreto, wel mi ta kere ora tempo cu nos ta mucha nos ta come bon. Nos ta come cumindanan crioyo, manera mi ta corda mi mama ta traha calalu, bembe, ta cushna bembe, calalu, nos ta come hopi sopi. Nos ta lanta comiendo cumindanan crioyo. Sigur, ami ta sa mi ta esun oyente number un di Enfoke. Te hasta propaganda mi ta pone tur dia pa nan riba Facebook. Ta mi yunan a prepara tur esaki. Dor ku mi ta tur dia mi ta riba skucha Enfoke, skucha Speed ku Patrick, mi ta gosa na un mundu. Mi nieta yama Kelin, el a hasi binticuatro aña, pero mi tin masha hopi nieto. Mi ta yama boso danki, mi ta contento ku e entrevista ku boso ta hasiendo ku mi. I bo mesa i grandiciendo Speed i Patrick pa tur e tempo ku mi ta skucha nan. Pero hasta bolo di enfoke di binticuatro ora boy tin awe. Si si esei mi yu na prepar'é no. Na prepara algo special pa enfoke. E potret ei tras ta di Patrick ku Speed ami meimei di nan. Boy, ba su gooi, a pone nos hari idea. Boy, que me tin 5 yu. 6 yu, 6 yu, 6 yu. Tin 5 aden, un afo. Un afo. Bay wiki baseball, no? Un aden, dos afo. boy, bo record. Ay, no, boy. Bo ta sincero, bo ta sincero. Bo ta sincero, bo ta sincero. Anto hòmber Noord Saliña ta fue fuerte ku nos amigo. Buchi na ken? Eh. Buchi tambe di Noord Saliña, ta ku ku bieu. Eh, Noord Saliña i nan. Wel, mester konosé Eversan tambe e banda di Kunuku Bieu i nan na Boneiru. By the way, sa ke te fin di siman ku ta bai tin regata na Boneiru. Nos amigo di ku su avion ta kla pa nos bai. Intenshon ta ku djabièrnè enfoke ta for di Boneiru. Esei ta e plan. Dus ban wak kiko tin pasa djawoba djabièrnè. Pasobra nos tin ku vòlg politik ta un tiki banda por nos nos a primintí ku nos no ta bai muchu leu pero kos ta kayente. Pero kos ta kayente na Boneiru tambe kaminda ku hopi hende ta bayendo i hende ta prepará pa selebrá regata einan na nos isla ruman. Ke men speed zòrg pa tur keda den. Tu kere? Ala, abo tambe. Abo tambe. Dos aden. E bo hasi, e e bo hasi mas ya ta E ta kla kawe. E ta kla kawe. Bo tin afo tambe? Jesus e. Den banda. No, e boy di un afo. No, no den banda. No, den banda bisa, den banda bisa. Den banda, den banda. Si. Jesus. Cinco aden, un den banda. Boy, explicame wiki Julie, como como ta bai. A nos ta young, nos ta den so, den banda, ku sin bai den banda me. Leo, problema. Leo, Leo anda casi matami caba que men lagami, lagami, no, no dañami boy. Jonan, nos llega na final di otro noticiero di Enfoque. O mes nos tin prepara boto, e gaina bin mainta y ya woki na bisami caba, ey nos kla pa sali trobe. Que men el lama ta spiegelglad. Huh? Que men, ya bo sa. Um, un sunchi pa boso dan. Sa kita pa drecha siman yen di energia. Kore bo, djawoki nos ta te final nos ta bai. Te bai tin Elekshon ta bai tin fin di aña, kumementi ayaka etcetera. Mi a hendenan di Canashito, alo, alo, famianan di Canashito, kontak ku e ayaka chikito, ha? Laga nos sa, pasa buska, mesa. Paske. Ya, ya tambe ku tra ayaka, pero no sa nada ainda ke men. Ai no. Mester trese kayente pa nos kome di bia. Paku Dima bai Hulanda, el a manda ayaka pa Milian na Hulanda, pero na Aruba mes niks, ke men. Nos ta pendiente pa pa nos haña ayaka. Ma mira mi amigu Edwin Arce Garay, hier ta bati pan. Así? Sí, tra pan, Mi no batí mire, mi no di mire tres di aki, tipo paso di hariña. Ma bai te Hulanda, pa mi bai buska su drechi, lugar el a bai Spaña. El a bai Spaña, el a E ta- a travel. El a travel, bai Spaña, ke mi ahorita ku Godfried Adem mes nos a Dal un, un, nos a kombersá un ku ne. tebenki. E ta biniendo, no? Godfried? Godfried ta bin pa elekshon, e ta bin join nos. Tur ora ta bin, bro. No, wes e Tur bin. elekshon e ta bin. Tur elekshon e ta bin. Bisa e bin join nos. Ey, No, cual ta cosa, bin. hinka Brian den maleta, bin No, ku Brian ne tambe ta bin. Laga e mandami we su, su agenda, kuater pa ocho, ke men. Eh, Milian tambe ta bin toevallig in un dia ni pa so yuda. Pero bueno, no te bin pa vota, porque no vota. No vota toch. Uitgeschreven. Eh, Brian ta uitgeschreven, bin pa trasi pa yuda nos aki um, ku e cobertura paso lo que nos por garantisa bo ta un cobertura Completo. nacional. O Sorpresa, completo y ta kere pa Nos tin nou e mihó pueblo team. sa ku nos tin e mihó elenco, nos tin e mihó team y nos ta tur caminda. Ke men e eleccion aki Meskos ku tur otro, pero esun aki e elekshon ta nos. I nos ta bai ta ariba rednan sosial, nos ta bai ta na televishon, tur kaminda. Tur kaminda. Djis prepará bo pa bo no pèrdè nada, ruman. No, no. Nos ta bai ta tur kaminda. Pero danki pa ta ei huntu ku nos i mañan ku Dios su poder nos ta ei un biaha mas ku otro notisiero di Enfoke. Masha danki pa sigui nos. When building is your mission Kooyman Make the right decision Kooyman We got everything you need Kooyman Open seven days a week Kooyman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooyman Together we'll get the job done Kooyman There's always something to do Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho shete mil. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. No ta 30 dia, no ta 60 dia, sino ta 90 days same as cash den full nos tienda! Manera bo a scucha, busca e miho articulo pa bo cas na Crown! Sí, mi ta usando OxyPlus di aña pasá kaba i tambe e ta mowa ku e ta na mi ánimo, energia pa mi hasi mi trabounan, lokal mi no tin promé, mi defensa hopi bou, e ta yuda mi den e área ei i tambe ku mi múskulonan. Dor ku mi Kai aña pasá riba mi shoulder links i mi a wòrdu rekomendá purba Ox Plus. Ora mi a purb'é mi a ripará ku mi di bia mi por a kuminsá move mi brasa ariba abou. Mi ta rekomendá Oxi Plus i mi sé mi sa ku si el a yuda ami, e ta yuda otro hende tambe. Bai pa el i bin duna bo testimonio pasobra e ta traha sigur sigur, 100%. Oxi Plus na Botica Santa Cruz.